Yung number one at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Setyembre 7, tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita. Haro PNP ginalantaw nga posible na wigit ukon ginhaboy ang 3 ka sachet nga nakita kag nasilhig sang street sweeper sa barangay Fatima Haro. Sa dugang pa nga mga palita kaga impormasyon ginaaligar tawas nga nakuha sa media sa isa ka estudyante sa Banwasang Haniway positibo nga shabu. Dugang pa or sa kangot nga balita, Mayor Paul Parian ipatawag ang mga principal sa Haniway agod istoryahan ang pagpasangkad sa mga programa para sa kabataan kasunod sang pagkuha sang sachet sang shabu sa isa ka grade 9 na student. Kag Department of Education na Iloilo nakarecord sang stenta ka mga nag-resign nga manunudlo kalabanan nagtrabaho or magatrabaho nag-apply sang trabaho abroad. Muni madalakuan mga balita issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sa nga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Padayon lang kamo sa paghahulog sa inyong sining mga entries sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. May isa pa ka simana, no? Antes kita iya nga mag-grand draw. Gani may chance pa kamo nga makadugang sang madamo pa sining mga entries hulog para iya nga dako man ang inyong sining chance nga maggadaog. Sa aton sining iya nga grand draw mga kapombo, dalako pagin nga mga cash prizes ang nagahulat, ang mahimo ang sarang nga madagan sang mga maukod naton nga taga palasakop. Consolation prize naton, first prize na sang iban. 3 ang magabaton sang 5,000 pesos nga cash para iya sa consolation prize. Tag 5,000 pesos kini sa kada sa ila, isa kag isa sa ila. Tapos aton sining major prizes, amo iya ang masunod, 10,000, third prize 10,000 pesos, second prize 15,000 pesos, kag first prize 30,000 pesos. Ganyan pang ginahulat mo kung naluyag ni mo nga makabaton na sang linibo nga kasya siyahan, magpisan lamang sa paghimo sang imo sinima entries, ihulog ini sa designated drop-box centers sa palibot sang syudad sa mga R. Florete Pawn Shop branches. Hindi gani direkta na lang diri sa may broadcast center sang Bombo Radio Iloilo. Dalan mapa, no? Sa ground floor dira, mahimo ka dira nga makahulog, may mga corresponding drop boxes man kita dira. Sa aton sini nga mga kabombo kon ano ang imo gingamit nga proof of purchase dira mo sini ihulog. Kon may mga palamangkutanon, ara man dira nga aton sini nga promo in charge nga magabulig sa inyo kung mahatag sa mga palamangkor sa mga sabat sa inyo sini iya nga mga palamangkutanon dira sa mga kabombo naton, no? Sa mga nagapamangkot pwede man kamo naton mahatagan sang dugang sini nga kasayuran. Ano nga mga kasayuran ini sa mga kabombo ta hindi kamo take note, tandaan, hindi kamo magbutang sang week number 8 sa week number, hindi kamo magbutang sang week number 8 sa week number, no? Hindi man kamo magbutang sang late entries, hindi man kamo magbutang sang late entries. Magpili lamang humalin week number 1 tubtob week number 7, no? 1 tubtob 7 lamang ang numero ang inyo sini nga pagapilian, kagamo sini ang ibutang ninyo bilang week number. Tiko nagahambal ka dira bombot sam di buinas ako sa numero nga 5. Kaya mo nang nakatagna sa akon sini nga kapalaran, why gid sang problema, numero 5 dirang ibutang sa imo sini iya nga week number. Sa aton sini nga mga taga Palamati.
Sapit sa 14 Sabado, masunod na nga Sabado ang aton siniyang Grand Draw gani bakasi na dira sa paghulog sa imo sini nga entries no para nga dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Sa kabugusan, 7 million pesos nationwide ang total prizes nga iga panagtag sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM 2024. Sa diin kimo ya makakita sini banwa nga waya nagabuhin kundi nagadugang lang gani aton sini nga mga premyo nga ginapanagtag tagsa nga magpatigayon kita iya sa nga mga promo. Gani magtutok magbantay sa dugang sini nga mga impormasyon diri sa Bombo Radio para iya nga well updated kamo no sa aton sini nga mga promos kag informasyon nga aton sini gadulong man direktamente sa inyo sini karon nga tagsa kapuluyan. Samtang nga nagapanyaga, samtang nga nagapamati, dugay-dugay sa Bombo Network News pwede na kamo makaamat-amat himo sa inyo sinima entries. Kung may mga nasupot na kamo dira, pwede nyo na sininga amat-amat man nga ihulog. Kung tingbo nyo man, wala gid sang problema. Simple man lang sinadribanwa mo, kapisan, kag kadamo sang entries, amo man lang ning liabe, no? Sa inyo sini nga kadalagan kag mahimo kamo nga makaangkon sang 1,000 ka pesos. Detalye sa mga nagapauna dalakuan kag mga mainit nga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells nagapalikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ang Sabado, Setyembre 7, taong 2024, mga kabombo, 109 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, Senator Ronald Bato de la Rosa at General Torre bahagyang nagbanggaan kaugnay doon sa kanilang mga ideya sa isinagawang Senate inquiry sa Davao City. End of the world bunker na hinahanap daw ng mga pulis ay itutuloy sa kabila nga ng mga pagpigil ng mga pahayag ng mga mambabatas. Itong bilateral consultation mechanism sa pagitan ng Pilipinas at China muling itutuloy ayon sa Department of Foreign Affairs. Yung aqua farm na nauugnay sa pangalan nitong si Sheila Go na iniugnay din naman sa Philippine Offshore Gaming Operators dyan sa Bambantarlac at maging sa iba pang lugar sa Central Luzon ay hindi raw totoong nag-exist ayon sa ilang mga personalidad batay sa kanilang pag-aaral. Sa
Sa ating balita sa ibayong dagat, mayigit 1 milyong katao sa China inilikas kasunod dyan ng paglandfall ng bagyong Yagi. Sa timbalitang palakasan, Pinay para Archer Bantilok ay ikinwento yung kanyang naging karanasan para sa Paris Olympics o Paris Paralympics, habang Pinoy boxer naman na si Tapales handa na para sa laban nito sa kanyang katunggaling Indian boxer. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Makailang ulit na mistulang nagbanggaan ang ideya ni Senator Ronald Bato de la Rosa na dating pinuno ng Philippine National Police at Brigadier General Nicolas Torre III sa isinagawang Senate inquiry ng Senate Committee on Justice and Human Rights at Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa Davao City. Sa naging pagdinig kasi ay makailang ulit na nagsagutan ng dalawa ukol sa nagpapatuloy na pagsisilbi ng mga tauhan ng pambansang pulisya doon sa warrant of arrest na inilabas laban kay Pastor Apollo Kibuloy, ang siyang founder ng Kingdom of Jesus Christ doon sa naturang lugar. Isa sa mga halimbawa rito ay noong tinangka ni General Torre na sumagot sa ilang presentation ng kampo ng Kingdom of Jesus Christ na agad namang pinigil ni Senator Ronald de la Rosa na tumayo bilang chairman ng naturang lupon. Ilang ulit din na pabalik-balik ang ganitong sitwasyon kung saan ay iginit nga ni Senator de la Rosa na ito ay kanyang komite na pinangungunahan at siya ang magdedesisyon ukol naman sa pag-usad ng pagdinig. Narito ang bahagi ng naging sagutan ni Senator Ronald Bato de la Rosa at General Nicolas Torre III. Hindi nila ma-play nga sir. Andiyan na sir. Oh. Let's wait for Sandali lang. Luckily kasi. Hindi Sir, na ito, sir. marinig. Sige lang. You reserve your answer after marinig natin ito, klaro. Yes sir. Ha? You can sit I down. really wonder sir if Attorney Torino would really like to continue because parang nasa side talk tayo sir. As I have said, this is my committee. I decide what to listen and what not to listen. Okay? Bahagian ng mga pahayag dito si Senator Ronald de la Rosa at si Police Brigadier General Nicolas Torre III dyan sa pagdinig sa Davao City. Si General Torre, mga kabombo, ay kasalukuyang Regional Director ng Police Regional Office 11 na siya namang nangunguna sa pagsisilbi ng warrant of arrest dito kay Pastor Kibuloy. Habang si Senator Bato ay dating nagsilbi nga bilang pinuno ng pambansang pulisya. Si Torre ay miyembro ng Philippine National Police Academy at tagapaglunsad class of 1993, habang si Senator De La Rosa ay bahagi ng Philippine Military Academy of 1986. 7 taon na senior ng Davao Region na Top Cop. At yan ay kaugnay pa rin ng kanilang pagiging magkasama dati doon sa hanay ng pambansang pulisya. Samantala, sa gitna ng pagigiit ng Police Regional Office 11 na may bunker, itong si Pastor Apollo Kibuloy sa ilalim ng Kingdom of Jesus Christ, binigyang diin ni Davao Region Police Director General Nicolas Torre III na hindi simpleng bunker ang kanilang hinahanap. Paliwanag ng General, ang bunker na kanilang hinahanap ay isang end-of-the-world type bunker o isang bunker na kayang suportahan ng ilang katao sa loob ng maraming araw. Dahil suportado dahil sigurado aniyang may mga supply sa loob ng bunker, sinabi ni Torre na walang estimate kung ilang araw kayang mabuhay ng mga tao na nasa loob nito. Kabilang na umano si Pastor Apollo Kibuloy na pinaniwalaan din itong nasa loob nagtatago. Git ni Torre, ang naturang bunker ay tinayo ng isang mayamang individual na nagmamayari ng ilang airplane at helicopter na nasa kanya mismong bakuran. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng paliwanag ni General Torre. What we are looking here sir is the end of the world type bunker or Mageddon type bunker that can support life for extended periods of time. So there's really no assurance, there's really no estimates on how long they can survive in here, because we believe that they can survive for not only 13 days but more than or extended periods of time, because we're not looking here sir at an ordinary makeshift bunker. This is something that is built by somebody who has 2 airplanes and 2 helicopters in his hangar, so among others.
So this is something that's can be done and can really be built by somebody with stature. Yan ang naging bahagi ni bahagi ng pahayag ni General Torres na naging sa ginanap na Senate inquiry noong kamakailan. Una lang inilutang nga ng Philippine National Police ang posibilidad ng pagkakaroon nga ng bunker sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound kung saan pininiwala ang nagtatago nga umano itong si Pastor Apollo Kibuloy. Ito ay batay sa munoy na monitor ng Philippine National Police na sign of life sa ilalim ng lupa gamit ang kanilang ground penetrating radar. Maliban sa mga food supply, kumpleto ani ito ng iba't ibang mga essential services tulad ng malinis na tubig, kuryente at iba pang makapagbibigay ng komportableng buhay sa sinumang maninirahan sa loob nito. Narito pa ang naging paliwanag ng General. So sa tingin mo, kayang mag-survive ng ilang buwan dyan? Given enough resources, sir, people can really survive below ground. And May kuryente dun sa ilalim. yes, sir, definitely. Ventilation, current, food, water, all the work, sir. And it could be very, very a comfortable life for a person. Yan ang naging bahagi ng paliwanag ni General Nicolas Torre. Sa mga karagdagan pang balita, mistulang nelektura naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa si Davao Regional Police Office Director Brigadier General Nicolas Torre III ukol sa human rights o karapatang pantao matapos nitong tanungin ang general kung hanggang kailan nila balak na manatili sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Sumagot kasi ito si General Torre na hanggat hindi nahuhuli si Kibuloy ay ipagpapatuloy pa rin nila ang paggalugad sa naturang mga pasilidad. Dito na uminit ang ulo ni Senator Bato at iginiit na ang pananatili ng mga pulis ay hayagang pagtapak sa mga karapatan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at mga seminarista, estudyante at iba pang bahagi ng Jose Maria College. At tinanong din ni Senator Bato ang general kung lahat ng mga ito ay willing ang Philippine National Police na iurakan dahil daw sa paniniwala na may bunker sa loob ng naturang compound at doon nagtatago ang puganting pastor na si Apollo Kibuloy. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni Senator Ronald de la Rosa. You intend to stay there forever? Kung forever hindi makita si Pastor Kibuloy? We have some recommendations in my presentation so that we can end this positively, sir. Because as we Remember, that compound is not only being used by Pastor Kibuloy. If you believe he is still there, may mga estudyante dyan nag-aaral na hindi na nakapag-aaral. May mga nakatira dyan na hindi na nakatira, pinalabas ninyo doon sa kanilang tinirahan. Sir, Merong nagwo-worship dyan na hindi na nakapag-worship dahil nga sa presensya ninyo. So, you mean to say you are willing to sacrifice all these rights, all these human rights of these people because of your firm belief that Pastor Apollo Kibuloy is still there inside that bunker? Yan ang bahagi pa ng mga pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa at Police Regional Office 11, Police Brigadier General Nicolas Torre III. Pero katwiran naman ni General Torre ang pagtalikod sa kanilang ginagawang pagsisilbi ng warrant of arrest ay mistulang pagtalikod din sa inosenteng naging biktima nitong si Kibuloy. Git pa ni General Torre, mayroong multiple warrant of arrest laban sa naturang puganting pastor kaya't desidido ang kanilang hanay na mahuli ang nagtatago pa rin na si Pastor Kibuloy. Narito naman mga karagdagang pahayag ni Police Brigadier General Nicolas Torre III. we will not stop until Mr. Kibuloy is arrested because we really gonna turn our back against the helpless and voiceless victims of Mr. Kibuloy. Talaga naniwala ka na may bunker dyan sa ilalim? Yes, sir. Sir, if I may, sir, Yeah. we are this tenacious in serving these warrants because there are multiple warrants for this person. One of the warrants came out on August 8, 2024. Okay, you don't need to discuss those warrants. Alam na natin yung lahat. It is available in open source. But Alam natin yan.
Bahagi pa yan ang sagutan na Senator Ronald Bato de la Rosa at Police Brigadier General Nicolas Torre III ng Police Regional Office 11 dyan sa Davao Region. Samantala, pinatututukan na ni Quezon 3rd District Representative Reynante Arrogancia sa Department of Justice etong public official na posibleng biglaang mag-resign o mag-leave ngayon at nasa kamay na ng mga otoridad etong si Alice Go. Naniniwala si Arrogancia na may mga public official na tumulong sa grupo nitong si Go upang makatakas sa Pilipinas at posibleng pinag-iisipan na ng mga ito ang pag-alis sa pwesto. Sino man ani ang pinaghihinalaang individual na makikita ng magre-resign sa pwesto, biglaang mawawala o mag-awol without official leave ay dapat nang mabantayan ng Justice Department. Maaari niyang pinagpaplanuhan na rin ng mga ito na tuluyan ng tumakas. Pati ang mga kaanak na biglaang mawala niya ay dapat ding bantayan ng Department of Justice at tratuhin ang kanilang biglaang pagkawala bilang isang senyales ng pagtakas. Naniniwala nga ang House Committee on Public Order and Safety Vice Chairperson ng pagtulong sa kanya ng ilang personalidad para makatakas na sa Pilipinas ay posibleng nangangahulugan na mga ito ay takot sa mga posibleng sasabihin o gagawin nitong si Alice Go. Sa pagbabalik nga kay Alice ay tiyak mamumroblema ngayon ang mga naturang individual. Sa dagdag pang balita, kinumpirma ng Bureau of Immigration na dahil sa pagkakaroon ng aktibong SIM card nitong si Alice Go, kaya naman ito ay naaresto ng mga otoridad sa tinutuluyan niyang townhouse doon sa Indonesia. Ayon nga kay Immigration Fugitive Search Unit Chief Rendell C., may 3 registered SIM card ang dating alkalde na na-locate ng mga Indonesian authorities. Pinakikita nga natin mga kabombo, mga Kastar Nation, yung aktual na paghuli dito kay Alice Go habang ito ay nasa Indonesia. Dahil nga dyan, mga kabombo, ay naaresto o nahuli itong si Alice Go makalipas ang ilang araw. Si Go, mga kabombo, ay naharap ngayon sa pag-aresto ng Senado at ganon din, yan ay may arrest warrant din laban sa kanya na inilabas ng korte mula sa Tarlac. Ang ipinalabas na summon ng Senado ay dahil naman sa makailang ulit na pagliban ito sa pagdinig ng mataas na kapulungan ng Kongreso hinggil pa rin sa tinatalakay na issue ng illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa bayan kung saan dating alkalde itong si Alice Go. Bombo International News. Samantala, napilitan ng lumikas ang humigit kumulang 1 milyong katao sa China matapos manalasa roon ang itinuturing na pinakamalakas na bagyo ngayong taon, itong Typhoon Yagi. Dala naglaturang bagyo ang paghangin ng maabot sa 245 km per hour. Malapit yan sa gitna kasama ang mga mabibigat na mga pag-ulan. Dahil nga sa naging epekto ng naturang bagyo, kinakailangan ng lisanin ng mga mamamayan ang kanilang mga tahanan at manatili sa mga evacuation center sa Hainan Province. Mahigit 420,000 na katao naman ang sumailalim na sa kaukulang relocation. Sa Guangdong Province naman, mahigit kalahating milyong katao na ang kinakailangang magtungo sa mga evacuation center para makaiwas dito sa naturang pagtama ng bagyo. Kahapon naman ay naglandfall nga itong naturang bagyo sa Hainan at sa loob ng ilang oras ay nanalasa na ito sa buong probinsya. Kabilang sa mga iniwan ng bagyo ay ang tuluyang pagkawala ng power supply sa maraming komunidad, pagkabuwal ng maraming puno at maging pagkatumba nito mga poste ng kuryente, pagguho ng ilang gusali at lupa at biglaang pagwahas sa mga kabahayan. Ilang katao na rin ang napaulat na nasugatan at kasalukuyang ginagamot sa mga ospital. Ang Typhoon Yagi ay ang bagyong Entinga na unang nanalasa dito sa Pilipinas ngayong linggo na nakaapekto rin sa daang-daang libong katao at nag-iwan ng 16 na kumpirmadong nasawi. Oras natin sa buong kapuluan, nasa 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na magpapatuloy na ngayong buwan ang mga serye ng confrontations sa pagitan ng China at Pilipinas ukol naman sa West Philippine Sea. Ayon nga kay Manalo, ang China ang magsisilbing host sa susunod na bilateral consultation mechanism at yan ay gagawin sa mga darating na araw at i-anunsyo ang eksaktong petsa. Unang isinagawa ang naunang dialogo dito yan sa Pilipinas noong 2 ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Ngunit mula noon ay sunod-sunod na ang maritime incidents na nangyari sa West Philippine Sea kasama na ang kamakailan lamang at makaulit-ulit pa na nangyari na pagbangga ng mga barko ng China sa pinakamalaking vessel ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa. Bagamat hindi nagsabi pa itong si Manalo ng ibang detalye ukol naman sa naturang pulong, nananatili namang positibo ang kalihim na matatalakay ang mga pinakahuling ramming incident na kinasasangkutan ng BRP Teresa Magbanwa at yung mga barko na kumuyog dito na galing naman sa China. Una na rin sinabi ni Manalo na pinag-aaralan ng ahensya ang posibleng paghahain ng panibagong kaso laban sa China kasunod yan ng sinadyang pagbangga ng naturang mga barko sa ating sasakyang pandagat sa West Philippine Sea. Samantala mga kabombot ka Sir Nation, tinulungan umano ng 6 na foreigner itong si Alice Go habang siya ay nasa ibang mga bansa. Kasunod yan ang naging pagtakas nito sa Pilipinas. Ayon kay Inspector General Krisha Morty, ang head ng International Relations Division ng Indonesian National Police at isa ring Interpol official, natuntun nila ang pagtulungan ng ilang mga dayuhan kay Alice habang nananatili ito sa Indonesia. Kinabibilangan ito ng 5 Chinese national at isang Indonesian national. Amang ito ay tumulong manonoong lumilipat si Alice Go mula sa Batam patungo sa Tangerang City kung saan siya tuluyang natuntun nga ng mga otoridad at tuluyang naaresto. Ayon kay Murty, nagbibigay si Alice ng pera sa kanyang mga naging supporter kapalit yan ng car rental, food, SIM card at hotel bills. Samantala natuntun din ng mga immigration officials ang umano'y pagtulong din ng isa pang Singaporean kay Go upang maibok nga ang dating alkalde ng 4 na hotel room sa isang hotel sa Batam Island 3 araw bago nga ang tuluyang pagkakatunton sa kanya. Nitong madaling araw nga ng Biyernes, Setyembre 6, naibalik na sa Pilipinas si Alice Go. Kasunod yan ng ilang buwan na paglalagi sa iba't ibang mga bansa mula nang tumakas ito dito sa Pilipinas. Pina-deport na mga kabombo pabalik doon sa China ang nasa mahigit 80 na mga Chinese nationals mula sa sinalakay na illegal Philippine offshore gaming operators sa Bamban, Tarlac at maging dyan sa Porac, Pampanga at isinagawa ang deportation nitong araw lamang ng Biyernes. Ayon nga sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC spokesperson Dr. Winston Casio, halos kalahati ng mga ipinadeport na Chinese ay mga pogo workers mula sa Bamban, Tarlac at dadalhin ang mga ito sa Shanghai dahil dito anya sila kinasuhan habang natitira ang iba pa na mga nadakip din mula sa Porac, Pampanga ay pupunta naman sa Xi'an, ang kabisera ng Shaanxi Province, doon pa rin sa Central China. Anya, inisyal pa lamang ang naturang bilang mula sa kabuang 88 Chinese nationals at sana umano ay nakatakda ng ipadeport din, subalit na-offload ang 4 sa kanila matapos na gumawa ng gulo sa loob ng eroplano upang hindi lamang iuwi sa kanilang bansang pinanggalingan. Nadiskubre din na ang iba pang mga ipapareport sana ay may bagong preliminary hold departure order na inisyu laban sa kanila. Sa kabuuan, nasa 1,777 na mga dayuhan na ang na-deport palabas ng Pilipinas habang meron naman 309 na mga nag-aantay ng kanilang deportation dahil naman sa pagkakasangkot sa issue ng Philippine offshore gaming operators. Samantala, itinanggi ng Department of Budget and Management o DBM ang pahayag ng Medical Action Group na tinanggal nila umano ang Philippine Health Insurance Corporation coverage sa mahigit 30 milyong Pantawid Pamilyang Pilipino program. Ayon sa DBM na wala silang kapangyarihan na bawasan ang membership ng PhilHealth.
Nakasaad din sa Republic Act 10606 na Section 29 na pag-utorisa sa mga bayad sa pamagitan niyan ng General Appropriations Act. Noong nakaraang 2022 ay mayroong 5.9 million claims ang mula sa mga indirect members nito. Inirekomenda pa nila na ang PhilHealth coverage ng 21.1 million beneficiaries. Pinag-aaralan na rin ng Department of Budget Management ang paghahain ng kaukulang kaso laban sa grupo dahil yan sa mga maling paratang nito. Sa karagdagan pa nating mga balita, aabot sa halos 100 na mga repatriated overseas Filipino workers mula yan sa Kuwait at Lebanon ang matagumpay na nakabalik ng Pilipinas. Ito naman ang kinumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration. Yan ay ngayong araw. Lumapag ang sinasakyan nilang eroplano sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Binubuo ito mga kabombo ng nasa 20 na mga overseas Filipino workers mula sa Lebanon at halos 80 naman na mga overseas Filipino workers kabilang na ang kanilang 5 dependents o mga anak doon sa nanggaling sa Kuwait. Personal naman ang sinalubong ng mga kawani ng Overseas Workers Welfare Administration ang naturang mga individual dyan sa paliparan. Kaugnay nito ay siniguro ng Overseas Workers Welfare Administration na magpapatuloy pa rin ang kanilang repatriation efforts upang makabalik na dito sa ating bansa ang mga distressed overseas Filipino workers dahil pa rin sa mga kaguluhang na itatala doon. Samantala, lumagda ang Commission on Elections sa panibagong kasunduan para yan sa paglilimbag ng mga balotang gagamitin sa 2025 midterm elections. Layunin nitong maging mabilis, maging maayos at secured ang paghahanda ng mga balota at iba pang mga materyales na gagamitin sa naturang halalan. Ang ceremonial signing ng Memorandum of Agreement ay nakasentro lamang para yan sa provision of printing services ng official ballots. Hinggil yan sa nasabing halalan. Kabilang sa mga kabahagi rito ay ang Commission on Elections, National Printing Office, joint venture ng Miro System Limited, Integrated Computer System, St. Timothy Construction Corporation at Centerpoint Solution Technologies Incorporated. Na personal nga na dumalo sa event sina Commission on Election Chairman George Erwin Garcia, NPO Director Renato Acosta, Miro Project Manager si Chu Kenzong Ray, Comelec Commissioner Ray Bulay, Comelec Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda Jr., Comelec Commissioner Nelson Celis, Comelec Senior Staff Heads and Directors of Comelec Main Departments at representative mula sa NPO at iba pang opisyal ng Miro System Limited. Inaasahang masisimulan nga ang ballot printing kapag nakumpleto na ang mga voters list at natanggal na rin ang mga multiple entries dito. Ang voters registration ay magtatapos naman sa Setyembre 30 ng kasalukuyang taon. Bombo Sports News. Ibinahagi nitong Pinay para naman sa larangan ng archer na si Agustina Bantilok ang naging karanasan sa pagsali sa Paralympics doon sa Paris, France. Si Bantilok mga kabombo ay pambato ng Pilipinas dyan sa naturang larangan para sa Women's Individual Compound sa Paris Paralympic Games. Sa pagkukwento nitong si Bantilok, bagamat hindi siya pinalad na makapasok sa mas mataas na round hanggang sa medal finish, natutuwa pa rin naman ito na nakagawa siya ng ganitong karanasan na may daragdag sa kanyang kasanayan. Kumbaga ay pagsali pa lamang umano sa naturang torneo ay may tituring na bilang isang tagumpay para sa isang katulad niyang para-athlete. Hindi umano niya hinayaang maging balakid sa kanya ang mga pagkakamali sa mga unang pagsabak nito. Bagkus ay nag-focus siya para sa susunod na stage. Narito ang pagbabahagi ni Bantilok sa kanyang mga kwento. May ganun na pagkakamali, wag forget it and
resume iano ulit sa susunod na laban. Wag na nating isipin na mayroon tayong nagawa. So kumbaga limutin natin na nagkamali, ituloy lang natin and make sure na yung susunod na araw natin is nasa tamang na po. Ganun po kasi ang sinabi nila. Bahagya ng mga pahayag ng para-athlete na si Bantilok. Naging malaking hamon din para sa kanya ang klima na kakaiba kumpara dito sa Pilipinas dahil dun sa Paris Umano ay iba ang kanyang mga preparasyon na kinakailangan gawin. Ayon pa kay Bantilok, nakaapekto sa kanya ang performance o sa kanyang performance ang malayong mas malamig daw na panahon doon kung saan idinaraos ang mga palaro kumpara naman sa kanyang lugar ng pinagsanayan at ginawa yung training na bahagi ng paghahanda sa pagsabak sa Paralympic Games. Ito ang unang pagkakataon nga na nakasali ito si Bantilok sa Paralympics. Matatapos naman ang naturang torneo bukas, 8 ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Sa iba pang mga balita, nakahanda na itong si dating Unified World Super Bantamweight King Marlon Tapales para yan sa laban ito kay Saurabh Kumar ng bansang India. Gaganapin ang kanilang paghaharap doon sa Olympic Stadium ng Phnom Penh area, mga kabombo, dyan sa Cambodia para yan sa World Boxing Council Asia Crown. Nangunguna kasi ito si Tapales sa 4 na sanctioning bodies para naman makuha ang binakanteng world title nitong si Naoya Inoue na nasa featherweight ranks. Nakuha ni Inoue ang World Boxing Association at IBF belts sa 32 anyos na si Tapales noong buwan ng Disyembre. Nitong Mayo naman, mga kabombo, tinalo din nitong si Tapales si Natapong Jangkawi ng Thailand. Yan ay sa pamamagitan ng unang round pa lamang ng kanilang salpukan sa ginanap namang sagupaan doon sa bansa. At inaasahan, mga kabombo, ang matinding performance ng ating kababayan sa naturang laban. Samantala, dinala na sa Metro Manila ang halos 170 foreign workers ng Philippine Offshore Gaming Operators Hub na sinalakay kamakailan dyan ho sa Cebu. Nagatulungan ng Philippine Air Force at ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK para ibiyahe amang ito patungo sa Manila gamit ang dalawang C-130 aircraft. Tumulak ang grupo mula sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base sa Lapu-Lapu City na dumiretso naman sa Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay City. Amang ito ay binubuo ng 83 Chinese national, 70 Indonesian national, 2 Taiwanese, 6 na Burmese at 1 Malaysian kasama na ang 5 mga Pinoy. Unang nagsagawa ng pagsalakay ang PAOK o Presidential Anti-Organized Crime Commission at kasama itong mga law enforcers nitong nakalipas na linggo sa Lapu-Lapu City kung saan nga na-rescue ang mga foreign national at ilang mga Pinoy workers sa naturang Pogo Hub. Ay naman kay Presidential Anti-Organized Crime Commission, una na rin itong nakatanggap ng request mula yan sa Indonesian Embassy na i-rescue ang 8 Indonesian worker na umunoy nagtatrabaho sa naturang pasilidad. Ang naturang hub, mga kabombo, ay tinukoy bilang Tourist Garden Hotel sa Barangay Agus. Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inimok ng isang mambabatas ang Department of Energy at ang Energy Regulatory Commission na tiyakin na ang paparating na power plant facilities ay manatiling may access sa transmission grid para naman sa mas madaling koneksyon ng ating power lines. Nilabas nga ni Co-op-NATCO Party List Congressman Pilimon Ispares ang naturang panawagan matapos aminin ng Department of Energy na isinagawa naman doon sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises na wala itong kontrol sa mga desisyon ng power generation companies sa lokasyon ng kanilang mga planta. Sinabi ni Energy Undersecretary Sharon Garin na inaprubahan lamang ng Department of Energy ang proyekto, ngunit may desisyon ang may-ari kung saan itatayo ang mga power plants nito. Sinabi ni Ispares na dapat ay magtulungan
ang Department of Energy at ang Energy Regulatory Commission upang makahanap ng solusyon sa mga ganitong suliranin dahil ang paggawa ng mga generator na kasabay ng transmission grid ay makakatulong umano sa pagpapatatag ng supply ng enerhiya sa ating bansa. Dagdag pa ni Espares, malayo talaga ang source kaya anuman ang kinakailangan gawin ay maaaring mangyari kung kinakailangan. Sa panig naman ng National Grid Corporation of the Philippines na katapos na sila doon sa 548 system impact studies, halos kalahati nito ay naisumiti na rin sa pagitan ng 2023 at 2024, mas mababa kumpara doon sa napagkasunduang panahon na 60 araw. Samantala, inirekomenda naman ni APEC Party List Congressman Sergio Dagook dyan sa Energy Regulatory Commission na tingnan din dapat yung embedded generation na direktang konektado doon sa distribution utilities at hindi sa transmission grid. Ayon kay Dagook, ito ay para matugunan ang pagtaas ng load growth pero hindi dapat napupunan ang hindi dapat nadadagdagan ng kakulangan kundi bagkus ay sapat ang mga ito para sa pangangailangan. Malaki anya ang discrepancy para sa supply at demand. Kapag hindi naagapan ay puro red at yellow alert na lamang ang ating aabutin. Gayunman, ang Energy Regulatory Commission ay walang hawak na data sa mga nakarehistro at hindi nakarehistro na naka-embed ng mga generator na kasalukuyan namang gumagana dito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nadala na sa mga treatment facility ang halos lahat ng mga langis na sipsip mula yan sa lumubog na MT Terra Nova dyan ho sa Bataan. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard, umaabot na sa 1,218,000 na liters ng na-recover na langis ang nadala sa mga treatment facility sa Marilao, Bulacan. Ito ay mula sa kabuang 1,254,889 na litro ng langis na nasipsip nga mula sa lumubog na tanker. Samantala, hanggang kahapon ay hindi pa natuloy nga itong siphoning operation sa nalalabing langis na naiwan doon ho sa naturang tanker. Wala itong itinigil noong Setyembre 2 habang nagsisimula ang lumalakas nga na epekto ng bagyong Enteng dito sa Pilipinas. Pinangangambahang kasi magdudulot ng pagtagas ng langis ang malalakas at matataas na daluyong habang isinasagawa ang siphoning operation. At sa kasalukuyan nga, kulang-kulang 200,000 litro ng langis na lamang itong nalalabi mula sa tinatayang 1.4 million liters na karga-karga nga ng naturang tanker na lumubog sa may bahagi ng Manila Bay. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kausap natin ang kinatawan mula dyan sa lalawigan ng La Union. At ito si Congressman Francisco Paulo Ortega V from 1st District of La Union. Magandang araw po sa inyo, si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Victor Liantino. Kami makikikumusta lamang. Ano nga yung inyong mga obserbasyon dito sa kabi-kabila ng mga isinasagawang investigasyon, lalo na yung Quad Committee hearings. Ano pa mga expected dyan? Batay po sa inyong pakikipag-ugnayan sa mga opisyal mismo ng kapulungan kung saan po kayo kabilang, Congressman? Kung susumahin po natin, medyo mahaba nga po kasi parang tuloy-tuloy po this week. Maganda po yung tinatahak nung Quadcom ngayon, pero matagal pa po yan, mahaba pa po. Sa tingin po namin, nakukuha naman po natin yung mga importante na impormasyon na papalabas naman po dun during the investigations. Pero marami pa pong anggulo yan, may mga iba't ibang anggulo pa na tinitignan. And of course, for the executive session pa po na inaantay natin. And yung susunod po na schedule siguro po para po sa ating mga sa taong bayan, sa ating mga listeners, mas abangan po nila kasi mas marami pa pong importanteng impormasyon na kakalabasan po nung Quadcom meetings natin. Congressman Paulo, ito lamang, nais ko lamang maitanong, sa tingin ba ninyo magti-trigger din ba ito doon sa
iba pang mga potential witnesses para mag-testify sila kung sakasakali. At sa palagay nyo, ito rin ba ay kumbaga magiging daan para mapilitan kahit papaano ipagtanggol naman nila yung kanilang sarili itong sina former President Rodrigo Duterte. Mukhang ito kasi yung tumbok ng mga investigasyon the past days ay nababanggit yung kanilang pangalan, including si Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo and others. At yan po yung mga dating opisyal ng nakalipas na administrasyon para naman kahit paano ay madepensa nila yung kanilang sarili. Ano po sa tingin po ninyo, Congressman? Siyempre po, lahat naman po ng klaseng courtesy, kasama po yun ng investigasyon sa mga iba't ibang personalities po na nabanggit. Hindi rin naman po biro yung mga akusasyon na nabato po sa kanila. No point intended po doon sa nabato. Pero kailangan po nilang sagutin to at sa tingin ko ang tama po na venue na gawin yan is during the legislative inquiry po sa House of Representatives ng Quadcom. Okay, Congressman, may tanong din ang aking katandem dito si Bombo Victor Liantino hinggil naman sa mga nais niyang ipunto na marinig mula po sa inyo. Bombo Vic? Congressman, on my part naman po, gusto ko lamang alaman kung ito po bang si Alice ko ba ay kasama sa planong iharap dyan sa ginagawang pagdinig ng Quad Committee o kaya ibang high-ranking police official? May mga personalities po na hindi pa po namin, siyempre, hindi po natin pwedeng unahan yung Quad saka yung mga chairman. Pero sigurado po yan as we go on. May mga napatawag na rin po na iba't ibang personalities with regards to EJK po. Papatawag din po yung nagbigay po ng order para ilipat po ng Bartolina sa isang Bartolina po, yung mga foreign Chinese mga Chinese na nilipat sa Bartolina at hinalo po dun sa mga pumatay po sa kanila. So napatawag na rin po sila. So may mga personalities pa po na hindi po namin pwedeng i-divulge pa since palalim na nga po ng palalim yung investigasyon ng Quad. And nakikita naman po natin kung paano tinatahak to ng Quadcom na napakaayos naman po yung paraan ng pag-iimbestiga. Kung medyo matatagalan pa nga bago matapos itong Quadcom dahil nga nabanggit ho ninyo, marami pang mga resource person o mga testigo na harap dito sa pagdinig bagamat hindi pa pwedeng banggitin nga. At matanong ko lamang kung sakali man na matapos na itong Quadcom at meron ng kalabasan itong hearing na isinasagawa ho ninyo, pwede bang magamit ito sa International Criminal Court sakaling hilingin ito sa inyo? Yung sa ICC po kasi, sir, separate talaga. Very independent po na investigasyon yun eh. Kumbaga, meron silang sariling timeline, meron silang paraan na pagtatahak ng kanilang investigasyon. Pero ito pong mga nangyayari sa Quadcom ngayon, ito po yung mga impormasyon na nakukuha dito, yung galing po sa investigasyon. Magagamit po to sa kahit anong korte, magagamit po to for legal basis, and of course, magagamit po to sa pag-improve po ng ating mga batas, yung mga butas po ng ating mga batas. Ngayon po, ito po ay verified, true, and legal information na maaari pong gamitin naman ng kahit sino. Okay, with that, maraming salamat Congressman at siguro itong susunod na linggo ay magiging ma-action na naman. So kami ho'y muling makikipag-ugnayan sa inyong tanggapan para sa mga development ito. Thank you so much at magandang araw po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, napakinggan po natin si Congressman Francisco Paulo Ortega de Pifta mula sa lalawigan ng La Union at unang distrito po ng lalawigan ng La Union. Kaugnay pa rin ng mga usapin dyan sa mga isinasagawang pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso o yung tinatawag nating Quad Committee na binuo para ho sa mga investigasyon may kinalaman sa extrajudicial killings, usapin ng Philippine offshore gaming operators at iba pang mga kontrobersiya kasama yung issue ng illegal na droga, mga kabombo, mga ka-Star Nation.
Samantala sa iba pang mga balita, nagawa na ng Department of Labor and Employment na makapag-profile ng hanggang 30,000 manggagawa ng Philippine offshore gaming operators sa bansa. Ayon kay Labor Secretary Buenvenido Laguasma, ito'y mula sa tinatayang 40,000 manggagawa na inaasahang maapektuhan sa tuluyang pagpapasara nga sa operasyon ng mga ito. Sa ilalim ng ginagawang profiling, tinukoy nga ng Department of Labor and Employment ng mga Philippine offshore gaming operators worker na kung ano ang tulong na maaaring maibigay ng gobyerno para sa kanila. Nakikipag-ugnayan mismo ang Department of Labor and Employment aniya sa mga POGO companies upang makuha ang listahan ng mga manggagawang naapektuhan nito. Ang ilan sa mga kumpanya ay kusa nang nagbibigay ng listahan habang ang iba naman ay kailangan pang bisitahin mismo ng Labor Department. Samantala, ngayong Setyembre nga ay nakatakda namang maglungsad ng job fair ang DOLE para yan sa mga Pilipinong dating nagtatrabaho sa mga Philippine Offshore Gaming Operators Hub na ngayon nga ay tinawag bilang Internet Gaming Licensee o IGL. Dito ay mabibigyan ng pagkakataon ng mga manggagawa na pumili ng trabaho na akma sa kanilang dating hawak na trabaho. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, dalawang matandang individual ang natagpuan sa ilog ng Abra at Pangasinan. Kinilala mo ito ng mga otoridad na biktima umano na sina Raymond Sales at ito ho ay 72 taong gulang at Paz de Guzman, 85 taong gulang. Ang katawan ni Sales ay natagpuan mga kabombo ng locals doon sa naturang lugar at yan ay sa isang fish pens sa gitna pa rin ng ilog. Uling namataan ang biktima noon pong 2 ng Setyembre ayon yan sa ulat ng pulisya. Naniniwala naman ang kanyang pamilya na aksidenteng nahulog ito doon sa ilog at nalunod. Si De Guzman ay huling naiulat na nawawala noong 1 ng Setyembre ng taong kasalukuyan at matapos nga ang paghahanap ay ito'y natagpuan. Madalas niya na naglalakad-lakad ang naturang individual at di inaasahan na napunta ito doon sa may parte ng ilog na ayon naman sa kanyang pamilya. Pinaniniwalaan na nahulog ito at nalunod sa naturang bahagi ng ilog. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako na tayo sa mga pag-uulat ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Unahin natin dyan sa lalawigan ng Pangasinan dahil mga kabombo, yung aqua farm na nababanggit doon sa investigasyon ukol naman sa Philippine Offshore Gaming Operators personalities kagaya na lamang ni Sheila Lialgo ay sinasabi hindi naman daw pala nag-exist yung naturang lugar. Alamin natin ang mga development dyan. May report ang Bombo Radio Dagupan. Nauugnay ngayon sa pangalan ni Sheila Go ang isang negosyo sa bayan ng Suala dito sa lalawigan ng Pangasinan sa nakaraang pagdinig sa Senado na may pangalang Alisel Aqua Farm. Hang umano ito, ang pangalan na ito sa kombinasyon na pangalan ni na-dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go at Mayor Lisel Dodong Kalugay sa bayan ng Sual. Base ito sa impormasyong natanggap ni Senator Sherwin Gatchaliana. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay alias Joey, isang opisyal ng barangay sa Bakiwen na hindi umano nag-i-exist ang negosyong Alisel Aqua Farm sa kanilang nasasakupan. Aniya na walang ganitong pangalan na nakarehistro na aktibong nag-ooperate sa kanilang barangay dahil sa kanilang tala ay mayroon lamang aktibong 25 individual at corporate-owned aqua farm dito. Dagdag pa nito na mayroon lamang silang hawak na draft document ng resolusyon for endorsement na nag-a-apply ang Alisel Aqua Farm sa kanila noong 2022 upang magpatayo ng negosyo na siya namang ginawa nila na ipinadala sa sangguniang bayan. Kailangan lamang umanong magpakita ang investors ng prerequisite na requirements gaya na lamang ng Department of Trade and Industry Certificate of Business Name Registration dahil dito nila binabase ang pangalan na ilalagay nila sa resolution for endorsement. Ngunit hindi na nila alam kung ano ang naging resulta nito sa sangguniang bayan kung naipursige ba o hindi. Bago pumunta ng barangay, mayroon ng DTI kasi yung business name ang kailangan. Kanino namin ipapangalan? Yung endorsement kasi through resolution yon. Through resolution, nagbibigay ng resolution yung council na ini-endorso yung
Sino yung nakapangalan, kung anong pangalan ng yung business. Halimbawa, yung pangalan ng negosyo, pangalan ng kung anong kwan yan, negosyo, yun ang ilalagay din namin sa endorsement na Para sa Bombo Rhetoric News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Commission on Elections naman inilatag ang mga paghahanda para yan sa halalan sa susunod na taon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Rojas. Preparado na ang Commission on Election para sa halalan 2025. Sa naging pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na 100% na may magaganap na halalan at tinawag pa nitong super election dahil ito ay may 3 serye ng halalan, ang National Local Election, Bangsamoro Parliamentary Election at para naman sa mga Pilipino abroad. Tinitiyak naman ni COMELEC Chairman na walang dapat ikabahala sa voting counting machines na umabot ng 110,000 ang gagamitin sa halalan na kayang mag-imprinta ng 73 milyon na balota. Ito ay bago at hindi papalya. Equipped din ito ng lithium battery. Tuloy pa rin ang serbisyo ng machine kahit magkaproblema sa kuryente. Si COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia ay nagtungo sa lalawigan ng Capiz at humarap sa mga miyembro ng media kasama sina Director Dennis Ausan, Director 4 Red Region 6 COMELEC at Attorney Will Arsenio, Provincial Election Supervisor. 6,000 po ang ating standby machine. Ika nga, na andyan kung sakali masira. Kung halimbawa, dito sa Region 6, may naka-standby halimbawa ang mga 20 na machine, may magkaproblema sa Capiz, takbo ka agad sa Capiz o kaya may naka-standby na rin sa Capiz. Ako po naniniwala, baka hindi na natin ma-experience sana at mukhang hindi naman talaga ma-experience yung mga na-experience natin noong nakaraang eleksyon na pinapaypayan, ginagamitan ng electric pan, nagiinit ang makina, tumitigil na lang bigla, nilalagyan ng libro sa ilalim para pumasok ang balota. Bakit? Dahil nga po bago ang mga makinang ito eh. Yung kasi mga ginamit natin, mga lumang makina po yan eh. Kahit na anong kumpuni natin o anong maintenance, talaga pong luma na. And therefore, ito po bago. At the same time, kakaiba po yung approach ng COMELEC ngayon. Kasama po doon sa napanalunan na bidder na magtatayo sila ng 110 repair hub sa buong Pilipinas. Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Pagtaas ng sahod at benepisyo para sa mga guro ay hiling ngayon kasabay ng pagdiriwang ng National Teachers Month. Alamin natin ang naging detalye ng panayam dyan ng Bombo Radio Vegan. Hiling ng mga guro ang pagtaas ng budget, sweldo at benepisyo ngayong taon bilang regalo ng gobyerno ngayong pinagdiriwang ang National Teachers Month. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Ruby Bernardo, presidente ng ACT Teachers NCR Union, ito ay upang matugunan ang pag-alis ng ilang mga guro na pumunta sa ibang bansa dahil sa mas magandang pasweldo para sa kanila. Ikinalulungkot naman nila na hindi na isakatuparan ni Vice President Sara Duterte ang learning recovery sa edukasyon, lalo ngayon na iniimbestigahan ng Senado ang umano'y irregularidad sa bidding ng DepEd sa nagkakahalaga ng 8 billion pesos na laptop at e-learning materials. Saad niya na ang learning recovery ng bansa ay nagkakadismaya na hindi naman napakinabangan ng mga guro, hindi rin maaalis ang galit sa kanila dahil sa hindi tamang deliberasyon ng pondo. Gayunpaman, binigyan umano sila ng pag-asa ng kasalukuyang kalihim ng ahensya dahil marunong itong makinig sa kanyang mga nasasakupan. Aniya, ang tunay na pagbawi ng pag-aaral ng ahensya ay ang pagtugon sa mga backlog at pagtiyak na nakatutugon ang ahensya sa mga pangangailangan ng mga mag-aaral. Tapos merong bilyon-bilyon, limpak-limpak na pera na nasasayang pala, no? Budget para sa DepEd computerization program. May galit, no? Nakaka-frustrate po talaga kasi imbis na makatulong sana ito para magkaroon sana ng pagtugon dun sa learning crisis na kinakaharap ng ating edukasyon ngayon ay nalulusta yung ating pera. Kung sa performance, hindi nga nagampanan yung magandang performance no nung nakaraang
DepEd Secretary namin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, tinawag na peke ang natagpo ang ID at itinangging consultant ng City Hall ang Chinese na may-ari na sa hotel na sinalakay nga na ginamit bilang Pogo Hub. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ng Star FM Cebu. Itinanggi ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan na consultant ng City Hall ang isang Chinese national na may-ari ng hotel na sinalakay kamakailan na nag-o-operate ng Philippine Offshore Gaming Operators or POGO Hub. Ginawa nito ang paglilinaw matapos madiskubre ng National Bureau of Investigation ang isang ID ni Shuki Chow kung saan nakalagay na consultant ito ng Chinese Business Promotion na may pirma pa ng alkalde. Si Chow ay kabilang sa hindi bababa sa 162 na mga dayuhang na aresto noong panahon ng pagsalakay ng mga otoridad sa Manoy POGO Hub sa naturang lungsod. Tinawag pa ni Chan na peke ang ID at anya, madali na sa panahon ngayon ang pamimeke ng mga IDs gaya ng pamimeke ng mga dokumento na talamak na rin sa bansa. Sinabi pa ng opisyal na hindi totoo na city consultant si Chow at kanyang ipiniliwanag na hindi nag-issue ng ID cards ang lungsod para sa mga consultant at sa halip ay sertifikasyon lamang. Idinagdag pa ng alkalde na para maging consultant ay dadaan pa sa masusing pagsusuri, lalo pat isang dayuhan ito kaya naman nangangailangan din ng mas maraming dokumento. Gayunpaman, inamin nito na nag-donate ang nasabing Chinese national ng mga computer sa City Hall at solar lights sa isla ng Olango at ito rin umano ang presidente ng isang grupo ng mga negosyanteng Chinese. They're welcome. If that's part of their social responsibility that they will donate as long it's legal, they're welcome. But it's a different story if you do illegal. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa bansang Japan, naglunsad ng pinakamalaki na pag-aaral at pagdadala ng research vessel sa Arctic Ocean upang tuklasin yung sanhi ng global warming. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Sinimula na ng Japan ang pananaliksik upang tuklasin ang sanhi ng global warming. Ito ay kasunod ng pagpapadala ng bansa ng Oceanographic Research Vessel na Mirai patungo sa Arctic Ocean. Ang barko ng Japan Agency for Marine Earth Science and Technology o JAMSTEC ay naatasang magsagawa ng ocean research at weather observation sa Arctic Ocean upang alamin ang dahilan ng mabilis na global warming sa lugar at pag-aralan ang epekto nito. Ayon kay Bombo Josel Palma, International Correspondent sa Japan, mahalaga ang nasabing pag-aaral dahil ang mga climate-related na pagbabago sa Arctic Ocean ay hindi lamang nakakaapekto sa mga tao at sa kalikasan, kundi sa mga bansa sa paligid nito, kabilang ng Japan. Sinabi naman ni Motoyo Ito, researcher sa Arctic Ocean Environment Research Group sa ilalim ng JAMSTEC, base sa pag-aaral, ang pagbaba ng Arctic Sea Ice ay nagresulta ng mabigat na pag-ulan ng yelo sa East Asia. Sa loob ng isang buwan na pananaliksik, ang barko ay maglalayag sa Pasipiko papuntang Bering Strait at dadaong sa Dutch Harbor sa United States, sa Alaska, sa Estados Unidos ng Amerika sa Setyembre 30. Napag-alaman ng nasabing barko ay isa sa pinakamalaking oceanographic research vessels sa buong mundo. Ang Japanese Oceanographic Research Vessel Mirai ang pumasok sa Arctic Ocean. Ito ay dumaan sa Jumilis Island na matatagpuan sa gitna ng Bering Strait noong Miyerkules ng gabi. Ang Mirai ay ang pinapatakbo ng Japan Agency for Marine Earth Science and Technology o JAMSTEC na umalis sa home port nito sa Shikinihama, lungsod ng Mutsu, Aomori Prefecture upang pag-aralan ang environmental changes sa Arctic. Si Bombo Josel Palma. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang top-notcher sa Guidance Counselor Licensure Examination 2024. Ibinahagi sa Star FM ang kwento sa likod ng kanyang tagumpay. May buong detalye dito ang Star FM Manila.
Pangarap lamang umano ng top-notcher na si Jari Sibal na makapasok sa top 10 ng Guidance Counselor Licensure Examination 2024 pero hindi nito inaasahan na siya ang magiging rank 1. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Sibal na mula sa Alliance Graduate School sa Quezon City na nag-enroll umano siya sa 2 review centers para makasiguro sa pagpasa. Malaking bagay rin umano sa kanyang paghahanda na mayroon siyang nakakausap na kasabay niyang mag-exam na naging karamay rin niya sa hirap na pinagdaanan. Nais magkaroon ni Sibal ng lisensya sa guidance counseling para mas marami umano siyang pwedeng matulungan at malaki rin ang pasasalamat nito sa mga tumulong sa kanya, lalo na sa kanyang pamilya. Kinakabahan din po ako na baka hindi rin ako makapasa. Nung nakita ko na yung pangalan ko sa passers, parang naiyak na ako, kami ng nanay ko, kasi pinakita ko sa kanya. Tapos biglang pumasok sa isip ko, check ko kaya yung top 10, ganyan. And then yun, una kong nakita, ang mata ko, nag-start siya sa 10. Kasi wala lang, parang pataas, ganyan. So nakita ko yung pangalan ng kaklase ko. So ang saya-saya ko na nakapasa siya. Tapos parang na-excite ako, nagulat ako. Biglang nung sa top 1, nakita ko yung name ko. So parang gulat na gulat ako na sumigaw kami, sigaw-iyak. Ganon ka surreal yung feeling din talaga. In-offer ko din siya, no, syempre una kay Lord talaga lahat. Syempre sa parents ko rin, na sila yung nag-support sa akin mula bata ako. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila kay Jari Sibal, top 1 sa Guidance Counselor Licensure Examination 2024. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tuloy-tuloy pa rin sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Masusubaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile Application o Bombo Mobile App. Pwede din sa YouTube, TikTok at maraming iba pa ng mga platforms ng Bombo Radio Philippines. At syempre, sa mga Facebook Live programs matutunghayan, lalo na dyan sa parte po ng Mindanao. Yung mga Cebuano speaking, eto para po sa inyo, Bombo Radio Davao, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio Cagayan de Oro, at Bombo Radio Jansan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking, ay nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Sa mga sandaling ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 109 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Malagad sang Bombo Hanay sa udto sa gihapon kapunimo Bombo Chama Blanco Hover. Oy, mag-Christmas countdown kita sa aton sining mga kabombo, sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 109 dias na lang kagapasko na. Standby sa kay Bombo Angel Tan, kay
nagpagwa diri sang statement ang top executive sang SM. May kantanan sa sining issue bala sa mga merkado naton diri. Sa aton sining mga kabumbo, no, kay kumadumduman nyo pa nangin kontrobersyal ining pagpademolish sang fasad sang Iloilo Central Market bangod man sa iya sining historic importance marami, no? Naging kabahin sa aton sining historical heritage ining fasad sang Iloilo Central Market. Sa aton sining mga kabumbo, tilang taon ta kag pamatian ta kunong statement diri sang tawag siya ni sang SM executive. Naghambal siya nga ti kung wala iya sa mga pagsulundan, nagaburon kung kaisa ang mga sitwasyon, no? Sa aton sining mga kabumbo, i-check ta ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagapati diri Bombot Siyam ang presidente sang SM Engineering Design and Development Corporation nga may mga ginatawag ang popular decisions na dapat himuon kung pag-renovate kag paghimo sang proyekto ang pag-istoryahan. Ini ang sabatman sa natungdan kadungan sa pamangkot kung ano ang ginahimo nila nga mga pamaagi kag desisyon nila bag-o na pa namin ining Molo Mansion kag pinapadayon ang maayos ining itsura Bombot Siyam. Bangot hindi manlipot sa ihibalo sa pila natin ka mga kabombo nga ang ining Molo Mansion gi-renovate kag ginapanag-iyahan na sa SM properties. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Hans C. Jr., presidente sa nasambit abi nga corporation, naging pahayag nga sa experience on the field, may mga unpopular opinions abi na dapat himuon na para sa kaayuhan sang tanan. Halimbawa, adri Bombot Siyam ang ginimo nila kuno sadto sa bahin sang SM City Baguio. Bangod gin question ini sila along the way sang gina-construct nila ini. Gin question sila bangod nga nagapangutod sila sang kahoy, pero ti ang pagpatag naman nila diri nga may ara abi nga ginatawag na erosion, rason nga kinahanglan nila mag-ubra or himuon ang amusini nga desisyon. Kasi Bombot Siyam nga ang ginanantaw pagidri nga tipatag niya being a leader kuno kinahanglan mo mag-ubra sa mga amuni nga mga desisyon nga para sa iba na bito hindi insakto, pero ang importante pagidri nga mangin accountable ikaw kag transparent sa imo desisyon, rason nga imi ginatawag nga leader nga siya ang alantaw abi maka-overview sang mga desisyon niya dapat pag-aobrahon niya. Kagin pa siguro man niya sining obrahon nila ang ila abing mga ikasarang para maghimo sang insakto kag wala sila sang intention kuno Bombot Siyam nga magguba para kung magguba sa mga properties abi para madula ang mga cultural values. Ngati ambal niya nga ang parang may mga terms siya nga gintang lawag nga like in exactly wala din sila intention niya Bombot Siyam. Kag ining sa mga markets, na segue ning markets, apisar nga dito, wala man ni siya sang direkta abi nga nambal nga ining central or like ang sa super. Generally, ang iya diri nga statement, kiti do related man sa iya sang Iloilo mo, ang Molo Mansion, bala Bombot Siyam, nga ang ila diri nga ginanantaw nga perspective is ang renovated, well accommodate, or like mas maayo na siya sa mga pumuluyo. At the same time, do western style ini siyang classic na merkado publiko at isadto kuno to medyo in the first glance abi doon namian naman sila kung tani isang ang structure sini pero kinahanglan sang renovation para mas magamit sang mga pumuluyo. Pero in terms of being do kwarta like do advantage sa bahin sang SM City, nagpanginwala din sila Bombot Siyam nga do sila ang ma-take over. Kahit ang una din nga statement man with the Iloilo City Government, so that ang ma-take over sang sining renovated market abi, may portion lang sang iya sang SM, pero totally ang mga rentals and everything, Iloilo City Government ang magakapot. Pamatian ta bala ang kabasin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Hans C. Jr. sa aton interview. The reminder is that SM, like you, there are people behind it. And I'm one of them. And I'm a proud Filipino.
let me be very clear there. I am a proud Filipino. There is nothing I want better than for our country to be the best place on earth. Okay? And what that means is that we will definitely make every effort to do the right thing. Remember what I told you guys a while ago? Golden rule. Do unto others what you wish others to do unto you. Do I want to wreck something that is culturally significant? Of course not. Do I want to do something that will ruin reputations? No. But there are many reasons why certain decisions, sometimes unpopular, might happen. And there are a lot of things now that people sometimes don't see the true picture behind it. So I think one of the good examples was the markets today. I want to be upfront. If you look at the way the markets are now being designed and versus how it was started, to be honest, most people now would say, ano ba pinalit niyo? So, I guess that's the first statement. Did we want to change it? No. We like what we saw, guys, in all due respect, as an SM design team. The first thing we saw when we saw the old market was, okay to. Why? That's not... What do we have to do? That was the first question as a design team. What is it that we have to do? Siyempre, we have to make it work. We have to make it commercially work. Meaning, we have to extract some commercial value out of this building. But the first thing we asked ourselves was, okay, what was important? Remember I told you on site. We look at what was important about the site, what was great about it, how do people interact with the site. And we saw that, hey, this is an institution. This is something worth preserving. So we really made an effort, even without any influence at the time, to really try to preserve as much of that institutional architecture that it had. And that's why today, frankly speaking, you'd have to be pretty detailed to spot the difference, frankly speaking. It's just shinier, newer, and a little, well, most importantly, safer, right? So that's really the intention to heritage. We have no wish to do anything that's unpopular. I mean, we're SM guys. We live by your love. I want to be very clear there. Why would I do anything that is really distinctly unpopular? It makes no sense. But there are things. A good example that my father has used in one of his talks was there was an incident, and I'll definitely jog the memory of some people here. There was a few years ago where we were castigated on Baguio. Why is SM cutting trees? Why is SM cutting trees? Because SM had to at the time. We had some serious erosion issues. We needed to reinforce the areas, and we had to do the right thing. As my father said, sometimes being a leader means making some very unpopular decisions for the greater good. And that is why you are leaders. Because you know that this is the right thing to do, regardless of what the population might think. And our responsibility is to be transparent and to be accountable to that decision. Because for us now, as unpopular as it is, we're more than happy to show you this is the reason. Would you like to join the debate and discussion in a very fair, equal opportunities perspective? We welcome you. It gets really, really hard. Okay, make no mistake, and I speak talaga as the person, as one of the decision makers behind the scenes. This is where it gets really hard because at the end of the day, that question has to be discussed. So our agreement with the government is basically, bahala kayo. LGU-wise, I'm not even gonna ask anything from you there. It's up to you. You give me a small portion, I find a way to make the money out of my portion of the building. But when it comes to the market proper itself, to be honest, we're not even expecting anything from it at the end of the day. So it is really our, well, for lack of a better term, our commitment and our CSR really to the local community that, hey, we built you a nice space, please take care of it. We will make the money off the area around that market. Because guys, that's what I'm trying to say. We believe in the palengke. We believe in that market. That's why we decided to do what we're doing today. We don't want to remove it. We don't want it to disappear. We honestly believe, again, Filipino hat on, we honestly believe it's an important part of our culture and it should be celebrated. It should be, it should be lauded. We should be so proud to have a place where, you can invite all your friends and say, look, this is what it means to make palengke in the Philippines.
So that's really what we were trying to achieve there. In a typical real estate formula, you have what we call catalytic actions. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton diri si Mr. Hansi Jr. ang presidente man sang SM Engineering Design and Development Corporation. All right. So Hambalya, una-una, we don't want to make unpopular decision. Tapos ginsugpo niya, being a good leader kuno, dapat maghimo ka sang unpopular decision. Bombo Angel, kag speaking sang Molo Mansion, ti lain man yung estado sa Molo Mansion sa aton sining mga merkado, no? Sa aton sining mga kabumbo sa Molo Mansion, why man sila sa may gindimulis dira. Ti kung ano man yung himuon sila dira nila, ila na ya kay ano ni ang Molo Mansion, ano ni under PPP manigyapon or iya na niya sang SM ginapanag-iyahan gel? Iya na gid Bombo Cham sang SM do ang nagagawa diri bakal nila ang property kasing renovate. Technically speaking, ila na ni pagusto sila kung ano nila di ba? Pero sa bahin karon iya sang mga merkado naton, particularmente ang Central kagang Super, lain naman niya nga istorya sa aton sining mga kabumbo. Kung ginhatag niya nga ihemplo ang sa Cebu, nagpangutod sila sang kahoy, lain man ina iya nga istorya, lain man iya nga isyong pagpangutod sang kahoy, kag sa pag demolish abisang ginatawag naton nga national heritage. Bombo Angel, no? Ano do kasubong karon iya nga gina-justify lang sang SM ang ila sining sala para nga maabsuelto sila or maabsuelto abi ang nahimo sini nila nga makabing naton illegal kiti may mga layi nga nagaproteher sa aton sining national heritage mo. Hindi maghambal si Mr. Singh nga wala sang policy or law kung ano dira nga nagaproteher sa mga national heritage naton Bombo Angel? Pero Bombo Cham, dumduman mo tuligad nga do nag-alsa man ang reaksyon ni Mayor Jerry Treñas tong nasturyahan ko bala about man di sa sining Abi Heritage site nga tingat according sa alkalde before ni kuno gindemolish na identify ni siya kuno as unsafe structure abing do try man nila kuno Bombo Cham kon nang do renovate bala or like do kon nang mananay kuno do try bala nga hingagawon hindi pagkubuon pero with this one doging check abi sang Office of the Building Official nga grabe alang-alang gid Bombo Cham ining abi sitwasyon sang fasad rason nga ti amo sining decision man pero with this one si Mayor Jerry Treñas nagpanindugan sa gihapon or padayon ng panindugan nagtikit anta do Bombo Cham do sa bahin sang Central Market to ginamata-mata naman nila di balik ang fasad. Pero ang original is not the same sang sa copycat or gusto mo lang i-replicate. Di ba la gel? Laing lang number 1 Bombo Cham. Original kumbaga. All right. Anyway, dipindi na. Kung masiplatan ini sa mga nag-aalsa sa ngayahay sang aton siniiyang heritage, masiplatan sini nila, no? Tiba si kon pati si Mr. C makasuhan man. Kay do siya giniwang Bombo-Cham ang isa man nga ara sa likod sa sining mga abi on the field nga mga proyekto nga ginaobra sang SM kag siya ang sa may design and engineering nga abi nga bahin aware man ini siya sa mga ginaobra nila nga tikang pero ilang taon sa ano sining mangintikang manabi sang mga abi ara gid sa bahin sang mga kumbaga nag-advocate Bombo-Cham
sa nga preservation sa mga cultural heritage kag areas ilabi na diri sa bahin sang Iloilo City. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kita Bombo Angel Tan, no? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Isa sa mga mainit nga topiko amo ining may kantanan sa direkta nga pagpamangkot sa kay Mr. Tan Hans C. Jr. No? Siya ni ang SM Engineering Design Development Corporation na head sa aton sini nga mga tagpalamati. Hindi malikawan nga mga pamangkot kining nasambit sini iyang tupiko karon, but according to sources daw kasubong kuno nga daw hindi sila gusto makabati isang lagting or kung ano man dira nga pagpangusisa sa bahin sining controversial man niya karon nga pagpadimuli siya sa fasad. Anyway, gamay lang sini iyang throwback or summary sa aton sining mga tagpalamati, may kantanan sa sining public-private partnership sa tunga sang SM Prime Holdings Incorporated kag sang city government. Sa aton sining mga kabombo, may kantanan sa pag-modernize sang aton sining mga merkado publiko. Ti ko madumduman nyo pa sa aton sinimatag palamati nga sang naplastar ining nasambit karon iyang kasugtanan, no? Gin pa siguro sinadiring ang historic facade sang Iloilo Central Market, no? Ipabilin. But sa nasiling na ganinaton, sandig sa pagliso sang panahon, natukiban niya ining nasambit karon nga fasad ang hindi nasarang iyang nga preserve pa kay tuman na gid ka delikado, no? Butsilingon pa sa aton sini nga mga kabombo, sandig iya sa madumduman ko pa assessment sang Office of the Building Official, no? Ang structural integrity kag stability sining fasad hindi na gid iya mapasalig kag kumbaga pa hindi safe sa mga pumuluyo. And even the mayor sadto anay nakambal siya ano gusto nyo daw bakal kamo dira sa mga utanon tapos mahulugan kamo dira kag magklabuka ulo nyo. Sa aton sini nga mga kabombo, I'm just paraphrasing sa mga basta nakambal si mayor sa mga kasubong sina, no? Ang fasad sa sandigman sa assessment sang OBO, sang City Architect Office, no? Gin kasugtan nga ipadimolis na lang. Sa aton sini nga mga kabombo, Office of the Building Official and the Iloilo City Cultural Heritage Conservation Council nag-endorse sang complete demolition bangod man sa sining structural assessment kag joint inspection, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung si Mr. Hansi pahayag nga dapat transparent kag accountable what happened iya sa city government. No? Why man gani ni gin question man ni Santo sa aton sini nga mga kabumbo kay why man magpatigayon sa mga public consultation or whatsoever nga ti kabahin sa proseso, no? Sa patigayon man sang mga nagakaigo sini nga lihok. That is why nga ti si Mayor ginfailan sang kaso sa Office of the Ombudsman ni Mr. Nerio Lujan being one of the
isa sa mga historical or sining heritage advocate. Nag-file sa sang complaints sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti hindi hambal nga ipaagi lang sa mga quotable quotes such as nga being a leader, we have to make unpopular decision. Ti kung ikumparar ni mong pag-utod iya sang kahoy kag sang pagdimulis sang pasad, isa ka heritage site, lain na iya nga istorya sa aton sini nga mga kabumbo. Kagati, depende, entitled man kita sa kaugalingon naton iya tagsa-tagsa ka opinion, but ang paglantaw ko yan, kasubong, kag gina-justify na lang sang SM ang nahimo sini nila sa aton sini nga mga kabumbo. Timambal pagkaroon niya si Mr. Hansi nga wala kuno sang clear nga policy sa redevelopment sa mga cultural heritage site sa aton sini nga mga kabumbo, kag wala na kuno iya sang ara pa nga sarang makonserve sa bahin sang Iloilo Central Market. Ti subong tuig 2024 na kita us-us kita duak tuig gabi or bisan isak tuig kay sa madumduman ko do March nim lagin demolish ang fasad mo. Tuig 2024, Ti sa tuig 2024 sa aton sini nga mga kabombo, hindi man kita eksperto gid sa engineering, but daw kadamo naman sa naga-exister kag available even diri sa pungsod Pilipinas nga mga equipment nga sarang nga kaayo, mag-retrofit, so on and so forth, Isa lang ka-ihimplo, ara dirao, sa ungka lang. Kita mo, damo-damo gani sa mga may mga equipment sila, jet grouting, so on and so forth, para mapunggan lamang padayon nga pag-usmod sa ungka flyover. So madamo sang available kung tani nga mga pamaagi para iya nga mapunggan or ma-retrofit or mapabilin ang fasad sang Central Market nga mayara sang aton sini nga historical heritage na sa aton sini nga mga kabumbo. Kag in terms ng policy or clear policy, ti may ara kita Mr. Hansi sang ginatawag nga Republic Act number 10066, ining National Cultural Heritage Act of 2009. Nakasaad diri, provide for the protection, preservation, conservation, and promotion of national cultural heritage. Ara man dira ang pag-define sang cultural properties and cultural heritage. Establishes the National Commission for Culture and the Arts and other agencies. Outlines procedure for declaration and protection of cultural properties. May Republic Act number 10086 man, strengthening people's national through Philippine History Act nga nagatuga or nag-create sang National Commission of the Philippines, so nag-create sa National Historical Commission sa aton sini nga mga kabumbong, nagamandato sa NHCP nga mag-designate sa mga historical sites kag structures. May araman sa Republic Act number 8492, National Museum Act of 1998. So on and so forth, kadamo-damo. So sa aton sini nga mga tagpalamati, ining mga layinaton, ining mga policy, may kantanan sa ginapahayag redevelopment, preservation, conservation sang cultural heritage site, hindi iya ma-justify nga in order to be a good leader, you have to make unpopular decision. Di ba, Mr. Hansi? Junior? Di ba lanyor? Sa aton sini nga mga kabumbo?
kon lang tawon gani naton banwa. War on drugs. War on drugs. Ti ang aton sining otoridad ang gintask agod nga pangdakpon ining mga drug lord, ining mga drugista. Hindi man lipod sa ibalo naton nga may pipila ka mga drug lord nga ang pagkilala sa ila or sa iya, sang iya siniiya nga mga kasimaryo, maayo kag maluwan nga tawo. Robin Hood type ang iya siniiya nga aura. No? Kag sandig sa layi naton banwa, nga ti ini sila dapat pangdakpon kay way man kita sang death penalty diri. Ti anong nagkalinabo sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton sini kanong kapulisan nag-operate. Pag-operate sa aton sini kapulisan, nakit-an sini nila nga daw mabato ang subject, nagpalupok, tiniro nila, pinatay nila. No? Ining drug lord or durugista. Ti makabig taman iniiya nga unpopular desisyon sa bahin karon sa aton siniiya kapulisan. Nga makapatay sang isa ka durugista abi kiti kuno kag sandig sa ila sini nga paglantaw nagbato. Ti makabig ta ina iya nga unpopular decision kay ti anong sandig sa layi nato now. Ang mga tawo nga nagalapas sang layi ang dapat iya pasabton sa aton sini nga korte. Dalon sa aton sini nga korte idiga dira ang mga ebidensya, ang tanan nga mga balasihan, para iya nga pamatbatan, ini siya kag mapamatud-an nga ini siya ang guilty, kag ilupot sa lakapsel. Tilang tawa bala karon, sadto anay, damo sa nagadayaw sa kay former President Duterte, nga ti bisan ano ka mga unpopular nga desisyon ng iya sininga na himo, para lamang iya nga kabigon siya nga leader, good leader. Ti pero ano subong ang balik sa iya, grabe. Sa aton sini nga mga kabumbo, damo na nagalaga siya, partikular ang International Criminal Court. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero mismo nga aton sini nga opisyal, ang aton sini nga otoridad, naglapas iya sa aton sini mga kabumbo sa mga pagsulundan or ang proseso sang aton sini iya nga layi. Di ba? Granting for the sake of discussion abi karon nga hindi na gid man ma-preserve pa or whatsoever sa aton sini matagpalamati ang fasad. Titanisan to palang ginplastar na ini. Nagpatigayon sa mga public consultation, so on and so forth. Kay ti, nagahambal man bala si Mr. Hansi Jr. nga, gusto namon transparent. Transparent kami kag accountable kami sa kung ano man ang amon sini nga giho. Ti ang guaya sini karon, you're just trying to justify, para iya nga makahimo kamo sang smoke screen para nga ti hindi mangin mabugat, kagado kabigo na lamang iya nga ti away na gid man siguro sang dapat sini nga i-preserve kag i-conserve to kay magkalataltal kag magkalarumpag na tumuti okay na lang nga gindimulis sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti amo na bala budlay gid man kun kay isa kon maglabot na sa punto nga kita nga pumuluyo, dalon na lang kita iya sa mga tinaga nga daw kasubong paglimbong kag pagpatalang in order nga ma-accept naton ang sala sini or paglapas aton sini nga pagsulundan nga nakomiter sang kung sinuman nga mga dalagko sini kag mga impluensyado nga
tawo. 30 minutos sa nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik nato na Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuanay sa udto, istoryahan naman naton. Ang Haro PNP ginalantaw nga posible na wigit ukon ginhaboy ining 3 ka sachet nga nakita kag nasilhig sa street sweeper sa Patima Haro. Kaysang nga damlag lang may ginkasato nga bypass operation mo. Ti posible nga kabahin pa to sang stock sang mga nagkaladakpan nga way lang makitaan sa aton sa otoridad. O kung base kung mayara naman sang transaksyon yapon nga nagaklinabo dira. Natabuan lang ati nasiligan sang street sweeper. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6, among first Friday of the month. Ining ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sining nga weekend, mangin kabahin sang advanced celebration sang Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Septyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi, ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
Amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na? Nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay Bombo Jomar Villa. Vlog ko to kag sandig sa pagplupamangkot. Ano tatlo kuno ka bulto to ang napulutan sa street sweeper. Pero dira sa may barangay Our Lady of Fatima sa distrito iya sang Haro, no? Kung madumduman sang damlag lang dira man gin kasa ang bypass operation, 5 to ang mga nagkaladakpan. Lakip na diri ang driver sang LGBTQ affairs, no? Nga duha na kadlaw nga wala makapauli sila sa nga puluyan kag halos dito na nagatiner sa pagbaligya sang illegal nga druga. Sandig sa aton sini kapulisan. Kag sandig sa pagmanman, pag monitor sang City Drug Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office. Puwerte ka bakas ni galis nga daw sales representative ang gwa sining driver sang LGBTQ affairs. Sa aton sining mga kabumbo in terms sa pagbaligya sa illegal nga druga.
sa pagkasasambay bust operation, sandig sa pagpulo pamangkot naton to, may mga linagsanay pinanaguay sa dalom sang generator. May naghakos kay sadya sa buyog na blang kulor pula kag orange. Hambalon tala may naghakos kay Jollibee. May posibilidad items pa ini saging kasasining baybas nga nagkalawigit or gin haboy or anong sistema anong paglantaw sang aton sining kapulisan. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Joms, sa report please come in. Ginalantaw sang haro PNP nga posible na wigit o kung ginwigit ang tatlo ka sa no? Sa nga suspected sa bunga na sinhig kina sang aga sa nga street sweeper sa area karon sa Calandoni Street, Barangay Our Lady of Fatima sa distrito sang Haro, Bumutsam. Ang ining nasambit karon nga area kilid gid ini siya sang dalan along Calandoni Street kun halin ka dirigla sa may area karon sang Barangay Hall sang Our Lady of Fatima. Diretso dire sa may intersection sang Calandoni and Ilocos corner sa may nasambit nga distrito, no? Kung sa diinti ang nakitaan to amo ang tatlo ka sachet sa nga suspected sa bunga gilayon man nga gina-turnover ini sa bahin sang otoridad. Based rin sa pagkonsisa naton, suno kay Police Captain Eduardo Shaco Jr., hepe sa Police Station number 9, iyagin pahayag nga based rin sa ila sining pagkonsisa, hindi ini siya part no sang recovery sa Gipatigayon nga drug by bus operation. Kay once kon may recovery ang otoridad mismo sa area pa lang ginamarkahan ani no o kung ginatawag ba lang nga markings no sa Gipatigayon nga by bus operation. So ma-identify mo ni siya kung bala part ina siya sang mga na-recover dito sa otoridad nga ginmarkahan Bumbutsam o galing din sa sining mga nakitaan nga associate ang suspected sa buo, away siya sang markings. Ang iya sining plastic tatlo gitanan, ka plastic sa nga sining suspected sa buo, diri karon, Bumbutsam dugang pa diri karon sang natungdan, ang ginalantaw sining nga posible hindi man iya sang mga subject sa Gipatigayon nga drug bypass operation sa Dablag Lacos City 5 ang nakaldakpan sa sining bypass kay Manson o kay Major Siakon malayo na ini siya no? Sa natabuan sang area mismo sa Gipatigayon ang bypass operation diri karon Bumbutsam hindi lang galing sigurado si Major Siakon kung bala may naglagsanay gid man nga natabo kay said probation nga dumi naglagsanay pang natabo Bumutsampe at least Gipatigayon ining bypass operation sang bahin sinisang otoridad no sa aton sini nga mga kabombo suno kay Major Siakon ang paglantaw nila nga posible nga samtang nga may mga individual ang isa dire sa ginalantaw base kon may mga nagakatabo abi nga transaksyon kay nasa aga tapos nakita nila ang paglabay sa patrol amo to ginhaboy ang sasi sang Cebu Bumbutsam ang ikaduwa nga paglantaw sa pulis basigid man nga nawigit no halin sa ibang individual ang ining item sang Cebu kay bistos pagpusisa nila kon sa digligan pa ning adlaw dito abi na aya pa ni sa mga subjekto sa limang gibaybas at kung tani nakita na ni sa sweeper no street sweeper kaya daw adlaw kuno panilhig sa nasambit nga area Bumbutsam basi may posibilidad man bala Joms nga di bala sang during sang pandemic may ara silang ginatawag nga drop off scheme na nga ihulog lang na nila picturean isend sa nagbakal tapos ang nagbakal amo tong makuha why na sang face to face nga daw anay pero ang
gidalantaw sini kay kilig gidya kadalan hindi siya hamba ka doon nasulod sa box abi nga ri pudyotala to kay nasulod sa blue nga box or ano nga color sa kilig siya kadalan sa may lapit sa gutter mo sa may simento sa may highway. Amo to na silhigan sa sweeper abi ako no ganito do plastic la kamani mo or Mani pero puti. puti gali amo tong number kinasang ano to sang nagakarinderya tos tubang grabe kuno palang urog kang sweeper bubotsa mo no kulbaan sabi ako no ano bla but first time nakakita siguro sa mo na suspected shabu. Tatlo kuno ka bulto to Joms ti magtatlo ka bulto to pilangan na bulto subong. Tatlo ka G, magtatlo ka G ba? Dako-dako man gawa. Pwede ka na tungurok bakal motor nga automatic. Do mga 50,000 more or less malang puno ang total value. All right. Sang sining suspected shabu adiri karo bumutsam. Ang itsura yung sinido hindi siya galihambal nga pino-pino gid og granules kuno based diri sa pagpamangkot sa pulis paglantaw nila granules pa siya. Bumutsam ito hindi gid siya blapino katama. Ang ining mga suspected siya bumigamba ganit di ba si kun to black man og balot lang ang mga asintong ginpampotos. Nawigit. Pero hindi man kuno kidlag ko niya nga sizes kaya sa mga nagabaligya sa balot mga manggagagma ilagawa nga mga sachet asang plastic pabutsap no sa una uso na Joms ang mga ang pagpak bala sa mga manog balot ne uso na sa una nga daw ginailog-ilog nila nga mo sina nga nagapangpak ko pero may manog balot to nga nadakpan nga sus Maria kagusip isa ka tabungos ang iya sining ano nga dala nga ginpakya nga parehosang nga do munaw na pagwa ta ti ginakigan to siya hindi mo yagotaon ang kasubong sining plastada kay kung pag-istoryahan tayo illegal nga droga mainit ni ti mayo lang gani kay asin lang tong na-recover siya hamakon mo kung illegal tong nga droga isa ka tabungos Joms huol gid no amo ni siguro gisa makakas balot tamba nila no tiyo mala dala palad mo da why na putos-putos budlay na masuspitsuan ka no tiway tamak balo basi ko nang iban lang nga gadidad basi amo man ang ginahimo da gapo kuno lang nga baligya balot diliti mo lain na sa mo karon no ang si Dario gani kon lantawon ang closed circuit television medyo malayo kag hindi siya kuno hindi siya captured gid bubutsam kag butan ta kon ma-captured man siguro ang butan ta ko nagapanaw abi ko drive sa motorsiklo medyo siguro medyo malabo na kay siyempre puti na nasuludlan tapos ginananta do subong aga lang mo o kahapon abi sang gabi or hapon no ang natabo ning pagkawigit dara hungod man o kun nawigit kid man mismo aksidente sang tagiya sini no so kadamo sang mga panawagan nga gina-cater naton do mo pala ni gunong panawagan nga duway sa may maklaim i-try tagid tingwaan tagi Joms ako niya bisan hindi pwede ka panawagan sa public affairs program pero risguan ko niya ginapanawagan kung sino man ang nadulaan o kung nawigit dira may nawigit ikaw sa may Halandoni area sa may barangay Our Lady of Fatima no tatlo ka sa shining nga may unod sang granulated crystalline substance no mahimo nga maklaim ini sa police station number 9 pangitaon lamang si Police Major Eduardo Siacon. Taon ko may maklaim gid man kay nambato ni Captain na kun kwarta lang ni siguro dola
bisan hindi guruya, basta i-claim niya pa mo. Hindi dapat ma-claim gini. Dapat ma-claim gini kay kanugo ni. Sa liwat ginapanawagan ta kung sino nagapanag-iya sang 3 ka sachet nga may unod sang granulated crystallized substance nga nawigit dira sa may area sang Dalan Halandone, Barangay Arlidi ug Patima, no, nga pwede nyo gid ini ma-claim or pwede mo gid ini ma-claim pangita lang si Police Major Eduardo Siacon, no? Kag kung imo sini nga ma-claim, may padya ka pa nga pagabatunon. Bombo Jomar. I-hide na lang identity da. Oy, hinago ta lang ang identity nyo. May padya pa ka mo? Amo na ang concern diri karon kag basi mo naman bal sila ti pwede ka pakigangot through sa Bombo Radio. Ay hindi na, direkta na lang mo to kay Major Siacon. Usually gina-coordinate gid mo no, pero sa morning nga case direkta na lang siguro. Direkta na lang kay Major Siacon. Temo na amo na kung makabalik pas la kon mga direkta to Ara kita mo lang. Makabalik pa may badya mo na ano ka man imo ya. So muna puputab no ang isa diri karon pwede man sila Bombo Jomar, no, nga maka-coordinate diri sa aton pero dito lang ta makita ay sa police station number 9. Pwede. Pwede. Kantuan mo dayon na? On-alert ka, Joms, ha? Basi kung may mag-claim lang karon now. Amo gani. Alim la, na si Police Major Siacon sa may interview diri sa Bombo Radio. Kay nasang aga, may concerned citizen nga nagtawag sa aton. May na-recover daw allegedly ang street sweeper diri sa area sang Arlidi of Fatima nga suspected siya bu. So kuha nila to turnover yan sa barangay official kay kapitan. And then, matugin kaduan naton. So, na may nakita kita dito, gipakita sa aton ni sa barangay officials nga may 3 indeed ka sachets nga suspetsuhan naton nga Cebu. So, nag-conduct kita siyang investigation. Dito nato na-found out nga muna ang sweeper while nagapang limpyo sa nagapanilig sa area dira. Nakita niya yung 3 ka sachets ang suspected Cebu. May mga unod niya doon damo drug daw grains. So, gin-inform naman si CDEU, team lead at si Police Lieutenant Colonel Obregon. So, naging-katuan naman dito sa area. Recover ang suspected Cebu subong alisamang custody subject for laboratory examination sa forensic unit. May mga gambal sir nga ba si iyato ka mga subject plus by bus liga daras may Patima sir? Ang istoryanan namon sang team leader kasi Gio is medyo malayo ang ila area sa natabuan. Asa nakitaan sa nakita na tong kayo sa nga suspected Cebu. So pag wala nila ginaambaan sa ilang operation. So, hindi abi kay malayo. Tapos ang amon nga pagsuspetsa sa to, it's either nahulog, nawigit, or while nagatansak, nakalabay ang patrol mo ng Aguinhaboy. So ma-picture out mo sir pag mapanggid mo ang item sa nabaybas to kag sa subong kon pareho siya nga daw grain siya. Wala ko makita ang iya ka CDEU pero ang mga consideration sa aton dira nga mambal naton hindi because layo yang area sa CDEU. Although sa barangay pero layo sila ya. Joms? Si Police Major Eduardo Siacon, Junior Jefe sa police station number 9 po po si Cap Jamie masero ang nagambal man bisan siya di maganit maka makasertin kon bala
ila or kung hindi sa pumuluyo kasi di man maseko na mga tao nga naganapain. Adras sa sambit. Kag isa pa alagyan gidira abi Bombo Jomar eh. Amo gani. Kag kung may ara gid man dira sang nagabaligya ti nagakadapat lamang matumod na dira kag magkaladakpan kag kung may mga area or lugar or establishmento sila nga ginapanaguan dapat ano na ni pang sudlo ni sang kapulisan ta kag pang kung pwede pa lang pangwasagon sini nila para nga way na sang lugar dira nga baligyan pa sang illegal nga droga, Joms? Yes, nate bangod nga ang area commercialized na gid, no? May mga adlagko da mga establishment hilira gid, no? Along sa may Halandone Street sa may distrito sang Harot, hindi lang siguro mga Ilonggo basi may mga alog mada, may mga pariner mada guro nagalabay Bombocham. Tikon mag-alog ko nung tag-iya. Paano tabi panawagan, Joms man? Amo na gani kay ikaw nagpanawagan ginumpisahan mo kay hindi kay do nabudlayan ko subong, do nabudlayan ko subong kay may singaw ko. Ikaw be Tagaluga be one time lang. Kung sino man naka wigit pumunta lang kayo sa police station. Anong police station yung pupuntahan? Siyempre sa pinakamalapit na police station. Perte? At least nga, napalapot. Ay, isupunay kay may padya. Pila padyaw? Basta may padya lang kuno, Isupunay na bla? Tagalog? Pumunta na kayo dito kasi merong padya eh. Jesus Maria ka po. Pero ang duwa-duwa mo lang na alog o Ilonggo, di lang pariner kasi. Kung magpariner, disgrasya, Joms? Kung magpariner, disgrasya, pero sabi mga Amerikano, abi. Kasi laban-laban, ikaw gina. Alang-alang ko gani kay may 4 kabilog ang singaw sa dila ko doon, hindi ko gani kambal mayo, ginagwanta ko lang. Ikaw be, one time lang? Ang bada ko doon mas lipot, mas dami mo. Gani. Sige be, mati alamon. Panawagan, no? Panawagan na American. You left your item. Mas lipot, mas malaki. You left your item. Please come back. Sakto man. You left your item. Please come back. Tikay may padya. Anong sugpon? Hindi man tamahatag reward mo. Reward. Ang balunta nga I will give reward. So, ano ganito? You left your item, please come back, I will give you reward. Exactly. Wow, exactly! Bala naman sa mga kabumbo na to, nga ginapakadlaw talaga sila, Joms. Balikan eh. Joms? Go ahead. Gani. Bala naman na nila nga ginapakadlaw talang sila para nga weekend nga daan dapat good vibes kita. Joms, thank you again. Kay kon magamit ka mga madalong ng English basi kon manawigan ta. laban-laban ma-overheat guro ilang cellphone kaga ila sining nga computer sa pangita sang definisyon kung ikaw bumuya sa mga madalong nga English hindi na taguan na danay. Sige next time naman. Next time naman ang Iban sila plastar na ito na sa Iban niya Public Affairs Program sa Bombo Radio. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kinda Bombo Jomar Villa. So, ang balisang kapulisan, hindi ito yung kabahin sa items nga posible na wigit na nabuyan or
sang naging kasang bypass operation kay malayo to. Ginalantaw sini nila posibilidad nga basi kon nawigit lang dira nga nag-agi dira ang nagadala sini sa sinang lugar nawigit ya o posible may transaksyon galing kay naglabay ang patrol sa police car ginhaboy na lang sa Kakulba. Standby na kamo sa kapon lamang program ko pod sa kay Tita Regine. Ibansin ni naton nga mga balita kag impormasyon tugyanta sa Ibansin Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6, among first Friday of the month. Ining ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sining weekend, mangin kabahin sang advanced celebration sang Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Septyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi, ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero
0917-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend. This is Tita Regine. Ari kita diri para nga mag-interview na naman sa aton nga winner because today is a Saturday. It's the 7th of September 2024. First Saturday para sa bulan sang Setyembre. Gani ako naman ang mainit nga pag-abi-abi sa inyo tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Ari na diri ang aton nga winner nga pag-interviewon in just a little while. Si Black Widow sang Pavia and sa mga mothers dira or sa mga miyembro sang family nga basi makarelate gid no sang iyaman nga istorya, especially those nga may ginapangbantayan, may ginaalagaan nga person, miyembro sang family with mental health issues. Okay? Hindi basta-basta, hindi amo sina kahapos, especially if you will be providing everything para sa sina nga tawo, ang pag-alaga, ang medications, ang pagbantay, everything. So tuto ka mo mga kabombo, istorya kita diri sa aton nga winner sa dili gid lamang madugay. For the meantime, sige, plus star na kamo dira. Ma-play lang ako sa aton nga song for this afternoon, and this is from Henry Alburo.
Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Mayong hapon, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ng nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo ay naghihintay sa iyo by Henry Alburo. Kag after sang aton nga interview this afternoon sa kay Black Widow, mga kabombo bantay gid, especially those ang mga nagpadala sa ilang mga istorya nga nabasahan naton for this week. Kay mag-announce naman kita sa aton nga winner para sa sini nga semana. For the meantime, dili na kita sa pag-interview, pag-welcome sa aton diri nga winner si Black Widow sang Pavia. Good afternoon gid sa imo, Black Widow. Good afternoon, Tita Regine. Pwede mo lang matunog-tunog ang tingog mo. Good afternoon, Tita Regine. Okay lang siya. Ang iyang sound, okay lang. Sige, okay. Pila gani kabilog ang imo kabataan? 3 sila tanan. And ang biggest challenge and until now struggle mo amo ining si Nonoy. So pila na subong ang edad ni Nonoy? 39. Nakapangasawa gid man ni siya. Wala. Itong nubiyaya lang dati. Wala siya pang sawa gid. Okay, sige. Balikan ta ha. Balita taga Mindanao gid ka mo, pero nagkadto ko mo diri sa may Antique. Pero paano nga ginbayaan mo ang 3 mo kakabataan sa Antique? Tapos kay sino mo sila ginbilin? Bali kay nanay, kay nagparangking ko, abis may may Coronadal. Para pagparangking ko, bali the whole summer, gid, yung bayaan ko sila. Aha. Mga pila ng edad nila to, sang ginbayaan mo sila? Bali 3 years nila. Mga 15 si Nonoy, ang magulang. Bali 18? 18. Ang Okay. kamanghuran niya, ano pa ito? Grade 6. Babae ang kamanghuran? Babae. Okay. Ano ang namin mo nga nagpinagusto ang imo duha ka kabataan nga lalaki sa boarding house ni lola nila?
Kay wala to si nanay, gali na pa Iloilo. Tapos? Tapos ang may estudyante nga daw sa midwifery man, layo ang iyang balay. Bali daw, nagtinira lang siya da. Estudyante nga babae? Okay. Ang sa kay Toto, ang nobya. Tapos ang kay Nonoy, may nobya man siya nga taga-Banwa, gakadto da permi. Ang gipamangkutan ko sina, ang bata ko nga babae. Aha. Sa iya nagali ng info. Okay. So, bali, they are sleeping together. Doon mo na. Oo daw. Kaya wala man ang lola nila sa boarding house. Wala. Nagkadto sa Iloilo. So, sila na lang. Sila na lang. Okay. And then, after summer, nagbalik ka sa Antique. Kaginpang dala mo sila balik sa Mindanao. Oo, correct? Sila correct ko. So, sandito na ka mo sa Mindanao. Ano ang balita nga nakalabot sa imo? Balik kay si nanay, sa Antique pa siya. Yung tawagan niya ko nga, kay ang cellphone sa unang keypad, tama lang to sa una mo, yung tawagan niya ko nga, ang bayaging ano ni Nunoy, si Kwan, ang iyang amiga din, ang busong, ang kay Toto, amo man. So, ang mga girlfriends nila nagbulusong. Si Nonoy, 15 years old. Ang girlfriend niya, pila edad? So, 1 year na siyang gulang. Sa babae siya 16. So, 16. Ang sakay Toto, 18 si Toto. Ang babae? O, parehas sila. Tubo-tubo sila. I see. So, pareho sila nga nagbulusong? Nagbulusong dito ang duwa. Okay, sige. Sanggin istorya mo sila about this. Ano ang ila reaksyon? Wala man sila nagsabat kay... Ang balo nga, nag-inano ka mo to ya. Ang nagbulusong itong mga babae yung tote. Paano tato sila masapol? Kaya di rin naman tayo sa Mindanao. Kalayo naman. Kaya duway na chance makabalik tato. So, wala ka sang daw intense reaction nga nakita sa kay Nonoy or sa kay Toto? Wala daw gapa ano lang siya si Nonoy. Pero naobserbaran ko kakaurungan siya kay sulatan gali sa sang girl man. Kaysa una sulatan. Oo. So, can you feel nga that time daw luyag niya nga balikan ang babae? Kag panindugan ang pagbusong sini? Daw amo na siguro gabadar gid guro sa mind niya. Galing ti wala siya may mo kay 15 pa lang siya man. So, bali hindi ka luyag nga magbalik din siya sa Antique? Oo. Kung ako lang hindi ko luyag nga siya lang. Gusto ko ako lang mauna dito balatan. So, wala man siya nag-insister? Wala man siya nag-insist. Sige. So, after high school, nakabadayon bala sa college ang imo duha ka bata? Mga 1-7 lang sila. Wala ganun natapos. Kay kapigado man abi mo. Okay. So, pero nagbalik ka mo di sa Iloilo para nga magtrabaho, correct? Oo, nagtrabaho kami tatlo. So, tatlo gid ka mo ang nagatrabaho sa isa ka hospital? Sa agency. Oo, sa agency sang tiya ko. And then, nagkadto ining babae nga ginpabusong ni Nonoy. Nagkita ay sila? Wala oging doging punggan ko. Pero kamo sang babae, nakaistoryahan ay kamo? Oo, nakaistoryahan na kami. May istorya daw siya. Tisin ko, busy pa siya. Kay nagpatimang ko abidayon sa chika. Nga ano? May ara daw to siya iban, may ara daw to sa ilabalay bala. Oo. Pero wala ko pagid na klaro bala. Pero ang maistorya sa mga estudyante, ang mga estudyante nga iban. Ano ang istorya? Ano ang istorya nga may lain na siya nga partner? Doon mo na? Oo, niya may laki naman to sa ila, ma'am. Okay. Sa nagkadto ang babae, ano nagabusong pa siya or nakabata na siya? Nakabata na siya. I see. So, ang balita nga imo nga nabalaan, party sa iya nga may bag-o na siya nga boyfriend, pero hindi man ini siya confirm. Oo. I see. First girlfriend bala ini siya ni Nonoy? Oo, first. Okay. So pagkabalo ni Nonoy, nga naistorya mo ang iya nobya, anong iya ginhimo? Hambal ya ardi siya. 5 unang puli naman to. Kaya hambal ko sako ka. Okay. Tapos daw uneasy na siya balaw. Mabatyagan mo bala nga that time how he wished kung tani nga nakaistoryahan na sila sang babae? Oo. Kaya nag-duty man siya sa kitchen. Ito ang iyang schedule wala daw na ano ko man. Kaya bako mag-regular ka lang Kadto anta to sila casual ka pa man lang. Lato-lata lang bala ko sa iya. So wala man siya namilit? Wala man siya namilit. Okay. So kumusta naman niya ang bata mo si Toto?
Si Toto, ya daw, okay lang siya. Kaya niya man. Wala niya lang tugin sa pol ang babae man. I see. So nagbata man to ang babae? Oo, dungan sila ng bata. Amo Tuon? ginabulan, amo man. Ang pizza lang ang nag-ano. 6 so ang dungan, isa. gali. January 6 ang isa January 16 yata. Amo man nga year, Okay. 2000. So sa nagbalata, wala sila to. So Wala wala sila. nila makita ang mga bata amo to nga time. Wala. And then one time nagdamgo ikaw. Ano tong imo damgo? Kag ano to ang buot silingon sang damgo mo para sa imo? Nagdamgo ko sang suba nga pertigid ka lubog. Nga naga gid siya naga-iligid siya. Tapos may nga corona sang ng pinya. Di giminingan ko na lang nga luha, gali to luha, problema. Ang pinya kasakit. Tumbal ko mga sakit gid bala kami tunok-tunok na siya. I see. So, So may amo maabot na siguro ang ang interpretation problema. mo. May maabot ko rin problema sa akon. Okay. Nagbalik si Nonoy sa Mindanao? Oo, nagay manugpuli si Lola niya. Kay doon ginatabok-tabok na binamon man ang bisan barko, ang uso, ginatabok-tabok man naman abi ang Mindanao lang kag Iloilo man sa una. Okay. So anong natabo kay Nonoy? Sang dito na siya sa Mindanao? Na masakit siya, nanawag sa nanay niya nagmasakit tapos hindi daw kakilala ka tao. Yung pasurhano niya, ang balko, ano mo na hindi ka na magpatay sa surhano. Yan, dala sa ospital, subong dayon. Yung pa-admit niya man. So bali ang nanay nga namin mo, ang mother mo man, nga diri sa Antique? Si nanay. So nag-upod siya sa inyon man, pauli dito sa Mindanao? O kami balay man si nanay sa Mindanao, nag-upod siya, kaya nabalaan niya mapuli si nanay. I see, okay. So gindala siya yan ni nanay mo sa Serwano, wala siya gindala sa doktor? Wala. Okay. Ang iya depression? Pero gindala mo siya sa ulit, Tita Ritz. Pero ang iya depression, wala gid bala sa may nakanotice ini? Pag siya nga daw naglain-lain? Dito na nila na tisyahan, pero diri nakunan ko nga daw nagniwang siya, nga daw hindi, yung balya daw hindi ko katulog. Nga ako nung hindi siya katulog. Wala man siya nagambal. Kapag sa to ang mental, bala daw, wala man lang bisang una mo. Pero ginambala na ka mo nga may depression siya? Dito na sa pagpuli ko na sa Mindanao, sa ospital na siya bala. Pagwa ko sa laboratories niya, gintanaw ko. So ginpulian mo siya, no? Pero nabutang ka man sa tunga-tunga, pati sa trabaho mo, abi istoryahi kami. Kaya isang dito ako, nag-training, bali nag-training kami sa ospital, kay under kami sa agency. Ti i-close man na ang agency, bali i-absorb kami. Ti naman mo sa amon, daw ginpili lang bala. Ti pag ginpulian ko to si Nonoy, pagpuli ko, nga naka-discharge sa mga kami sa ospital. Pero ang iyang akuan, ang diagnosis niya mo to mentally, with siya. Anong diagnosis? Schizophrenia. Schizophrenia. May mental health illness, in short. Okay. Kay since na nabutang ikaw sa tunga-tunga, party sa trabaho mo, ano ning hambal sing imo upod sa department sa hospital? Yung tawagan niya ko nga, balik ka din sa Iloilo, kaya ang imo din nga ubra kanugon, ma-regular ka na gidya asap. Amo nga pizza kay dungan gid ka mo sa mga upod mo man diri. Dapat maka-report ka gid amo nga adlaw, amo nga pizza. Tika inadlaw na lang gid mo. Tika natulo ko si Nonoy, ko ano man, bata ko, ubra ko. Ano sitwasyon ni Nonoy sa amo na nga time? Hindi naman siya hyper, okay naman siya. Pero may tendency gid ang mabalik kung wala maintenance or dapat talagaan gid sa kananay Okay. Ibagid ang nanay. Okay. Sang wala ka to, sinong gaalaga sa iya? Si tatay niya. Okay man sila ni tatay niya? Oo, sabto okay man. Pero pag masakit niya man liwat, daw ginadulong-dulong man sa husband ko kay nanay sa Jensen. Sa Jensen niya ang imo nga mother. Okay, balik kita ha. So ginbayaan mo si Nonoy kag nagbalik ka diri sa Iloilo kay ti ginalantaw mo man ang imo nga trabaho. Nangin regular ikaw sa imo work. Nang-regular man ako. But you said, nangin regular man ang sakit ni Nonoy. Wow. So by this time, ano na ang iyang sitwasyon? Ari ka di, ato to siya? Sa subong? Ato nga time. Sang nagbalik ka diri sa Iloilo para nga mangin regular ikaw sa imo nga work.
ka-heavy man sang heart mo, nga bayaan mo siya, pero ginbayaan mo to siya. Kay para nga ma-save ang imo nga trabaho diri. So, amo to nga tiyempo, sang ginbayaan mo siya, anong iya nga sitwasyon? Naglala to siya, nag-hyper. Doon di sila kasarang na dito. What do you mean nga nag-hyper? O nagiging lakat niya lang ng ano mo, Coronadal to Jensan, Dabarotac Viejo or Iloilo. Ang So, distance. nagalakat siya. Oo. Nga isa lang siya. Isa lang siya. Oo. Kay bali ang dalan dito abi lagpad tapos ang pamalayo gida mo bala protas sigad sa dalan na may payag-payag to para sa fruits. Wala man gawa tao. Dito siya tulog daw. Istorya sa akon sang umpawanas siya. Noroon pawanas siya sang diretso. Aha. So, naggalakat siya, nga nagalamugo. Do ano ni kalayo ang iya ginalakat kung diri kita sa Iloilo? To Barutang Viejo, wala mga 63 kilometers, siguro mga something. Wala man siya kwarta, no? Wala siya kwarta. Paano siya makakaon? Ang mga fruits dito daw sa may may dalan, mga bayabas na bala, pinakaon niya. Tapos may pospros siya nga dala, gasuba daw siya sa mais. Tapos, mga sa tiyanggi tinapay, hindi man daw siya patagaan, kaya tigalamugo siya. Ano siya? Nagawakal-wakal? Nga isa lang? Gawakal na siya. I see. Ano ang imo ang hambal sa imo Iloy, party kay Nonoy? Kintawagan ko ni nanay, tani wala ko landa ng balik, kaya hindi kami di kasarang sa iya. Doon na, ano ka man konsensya. So, balisang ari ka ang nag-aalaga to sa iya ang husband mo, pati na ang mother mo? Ginadulong naman to kay nanay kung ano mga hospital ba kailangan mapa-hospital naman, mapa-check up, ginadulong dito. I see. So, gindesisyonan mo nga dalon diri sa Iloilo si Nonoy? Oo, hambalan ko si Toto, kay dito si Toto sa may Jensan mo, hambalan ko nga dalon mo diri, pero before that, ipa-check up man sa may Sultan Kudarat. Kaya wala sang psych sa may Coronadal. Ti mo to yung hambal ko pangita ka jeep. Ti kayo banto daw tong bayad. Ti yung ito ginhigtan nila si Ken. Nga ahaw, gawaras siya. Gawaras siya. So gindulong di siya sang imo nga bata nga isa? Gindulong siya after nga balo na wala na siya hyper gawa bantayan mo na siya dulong di. I see. Barko pa. 30 hours. So bale, how long ini na sang nag-start siya ba siya? Nagindala mo na di siya di sa Iloilo? To gindunggo mo siya mga 2004 mo. 2004? So ginsusan mo siya gindala diri? Amo man nga mga July 2004. So within the same year, gindala mo na year. di siya? I see. Okay. So sang ari na siya diri, updanay na kamo, ano ang iya sitwasyon? Balito ko badlay sa iya bulngon, kay ginpa-admit ko sa piyak ng hospital. Kadugay gid sa iya mag-ayo. Tuga trigger gid balagya po na. Kung mag-ayo-ayo ginapagawa man kami. Tapos ang balik naman, bali 3 months na. 3 months siya sa hospital? Pero mapaway na siya 1 week, balik naman sa 3 months ka na pala. Oo. So, gwa-sulod ka mo sa hospital? Oo, gwa-sulod lang. Matugin tawagan ako sa isang head sa psych nga dapat 2 weeks lang. 2 weeks lang kung dapat ang admission nga lawig bala. Kaya naglapaw ka mo. Sige, okay na lang ko, no? Pero matugin restahan kami sa bulong nga daw isog, siguro to siya. Tag 300 to per tab. Okay. So, bali, doon nadugayan ang pag-treat sa kay Nonoy? Oo, nadugayan. Oo. Paano mo na-sustain ang iya mga bulong kag mga kinahanglanon? Nagtiner siya sa hospital for 3 months. Paano mo kaya? Pila ko sa PCSO. Tapos kisa, may time din mawadaan kay tag 70 to ang daan ng bulong niya mo. Kaya isa na 2 times kami. Kaya hindi mo makaya ang sweldo kayo kami gamay. May time nga wala gini, mangayo gini ko ayuda sa mga upod ko. Or loan tita Rich. Loan dito. Pangayo. Kisa food, pangayo. Kisa gito pa kilimos sa lang ko. Tagain niyo ko da, isang pila lang. Para makabaka lang ko 1 tab. So paano kay nagtrabaho ikaw at the same time ikaw pa ang gabantay kay Nonoy?
Primero, ginatayan sang husband ko, pero kay permi siya, bala, hubog, ipapuli ko. Tapos ano ko sa mga upod ko man, so work, mga under man sa agency, basang una, bal ko, bantayin nyo lang abi, daw isa lang kadlaw or half day lang. Di may may nagabulik-bulik man sa akon, kisa. Pero ano ko sila ka isa, kadua, nahuya naman ko. Okay. And then madamo pagid no nga mga sakit ang nag-igo kay Nonoy. Pero nalampuwasan nyo man ini. Pero you said, don't mag-give up ka na gid. Sabdon mo ina sa aton nga pagpanumbalik. Please stay put. Mga kabombo, nag-interview kita diri sa aton nga winner, si Black Widow sang Pavia nga ang isa ka anak nakaangkon sang mental health illness. Panumbalikan natin siya. Still, you're with Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi Kita diri sa kahapon lamang program sa gihapon ka opo din si Tita Regine kag si Black Widow sang Pavia. So ma'am, aside sa mental illness, may damo pagid nga mga sakit nga nag-igo sa kay Nonoy. Ang mga ano ini nga sakit, kag nalampuwasan niya man bala ini? Nalampuwasan niya tanan. Dito naman kami sa ospital nga inaobrahan ko. Ina-admit naman siya dito. Primero, pneumonia. Tapos nahulog siya sa may tuberculosis. So nagka-TB pa siya? Nagka-TB pa siya. Okay. So all throughout, ginapatreat mo siya? Ginapatreat ko siya kay nagyelo ganing mataya. Hindi siya pwede sa tablet. Nagkato kami sa City Health. Tapos gin-injika na lang siya sa daw liquid na lang ito powder. Every day na siya. Every day. 6 months. So samtang nga nag-superior siya sa mental illness, at the same time, ang mga physical nga mga sakit, nag-igo pagid sa iya. Tapos ikaw lang isa ang nagatatap diri sa iya? Oo, kay bali nag-duty pa ko mo. Tapos naglisensya ako sa HR. Halimbawa, ma'am, paano ni? Nya sirahi lang yung mga department ang bintana. Katuan mo lang bata mo, then balik ka lang dayon man. Lain nga hospital ang iya or the same na nga hospital? Same lang hospital ang I see. Sa TV. Okay. Of course, it was not that easy, correct? Kung tulog lang gani ko sa sagwa kay bali sa may sa mga service ward. Oo. So, during your duty, ginatika-tika mo to siya.
Oo. Tapos kung off-duty ka na, dito ka na sa iya. Dito na ko sa iya gato. Daw ginimo na naman balay ang ospital. Aha. Na kami gano'n. But you said, mag-give up ka na, kid. Oo, daw. One time ga duty ko, daw wala pala tao, tinong-tinong daw ako lang isa. Habang ko din tong lubid man, hikog na lang ko. Oo, nag-abot sa imo ang ina nga mga pamensaron. Galing kami nanawag. Okay. Yeah, ma'am. O daw na, ko daw na umpawan. Hala. Daw na dulman, gid ko ma'am, gusto ko na gid mahikog. Because hindi man mahapos na ikaw pa ang ma-provide sang inubakal sang bulong, ikaw pa mangita sang bulong, ikaw pa ang mapulaw bugtaw sa imo anak, and at the same time may trabaho ka pa nga ginahimo. Pero tigit ka kapoy, Tita Richie. Oo. Pero para sa isa ka Eloy, himuon ang tanan para sa iyang anak, hindi bala? Kis aga nang nalakat ko lang. Ato sa ospital man. Because financially daw drained ka na gid. Drained na gid kay kis aga man si mother, pero hindi man nga bulan-bulan gid lang nga buya ka man mag. So mostly sa imo gid nagahalin ang source. Oo, sa akon gid. Kamusta na subong si Nonoy? Okay naman siya. Pero mula na kaon tulog ng ubra niya. Because it happened 2004? 2004. Oo. So, lawig-lawig ang iya nga treatment? Tinuig ang iya nga treatment? Lifetime daw na Mara 21 years na nga inom niya sa bulong. 21 years? Kay 39 na siya subong. Oo. So, nagabalik-balik, may mga episodes ang pagbalik-balik pa nga. Malakat siya, galamugo siya, gawakal siya. Wala naman, pero ang last namang admission 2019. Na-admit pa siya? Na-admit pa kami sa Piak Hospital. Nga aman? Nag-trigger to. Kay may naglala pag ito kay may suicidal attempt na siya. Oo. Okay. Paano mo ato na-handle? Ginadetox ng mga upot yung sa ward kami, ward. Tigaturupad na sila, ginadetox to sila daw, tinong man balahaw. Oo. Pero one time to, may ligad yung admission, nagsumbaganay, git sila Bali sa ward ngayon na, mga palarehos ang cases nila. Parehos ang cases nila. Ang iba niya sa droga. Ginadetox pang iya kay mentally, siya. Okay. So ano gid kalawig ang iya pagsupreros ng iya nga mental illness? Kung mag-trigger siya, may ang uli naman nga admission, 11 days lang to. Pero hindi ko siya gyapon mabayaan sa balay, mag-duty ko. Bago kaya mo, ikaw lang niya hindi, go pod siya. Pero bali wala ako nasulod sa akong nga department, bali ko dito ka lang sa punta, may dito nga do bakante, wala nga bangko, katray wala ginagamit, dito ka lang. May kinahanglan ka, kadto ka lang sa akon, kay manyaga lang ta karon. Pero mga pila pa nakadlaw nga daladala ko sa iya. Ga-behave man siya? Ga-behave man siya. Kay dugi-duga nga ng iyang bulong. So dapat hindi gid ka mo magpasar sa paghatag sang bulong sa iya, hindi gid ka mo magka-miss or else ma-trigger naman. Doon mo na. Oo, trigger naman. So from 2004 until now, sige pang iya nga medication? Sige ang medication niya. Daw, hambagay sang iba, nabal niya, dugay ubra mo, wala ka sinuptan. Nabal ko, ara sa mercury drugs. Dito son, sang may libre na nga bulong daw, nakaginawa ko gamay. Okay. You said nga nagakontakanay sila sang iya anak nga 24 years old na kag manog pastor. So bali nakakita ay nagid man ni sila. Oo, kay pagbalik na kundi sa Iloilo, nagkadto ko nga ako lang isa sa Antique. Sa Antique? Oo, 1 year old ang bata, ging hakos ko siya. Okay. Tapos pag ako sa iya, ging kungkong ko pakato sa iya lolo ang lula bali tapos doon ang akik to iya lolo bala. Amaya, ang makwa daw sa apo niya, otda niya daw liog. Habal ko, hindi ko na pagkaon kay wala ko kwarta na iya kay ang iya gani tatay na masakit on. Hindi ko na siya, sa inyo man na siya nagdako. Ang namin mo nga lolo kag lola, parents ang babae? Parents ang babae. I see. Kinulbaan sila sa nagato ka, abi nila, kwaon mo ang ilaapo. Oo, balya, gabay-bay, dyan sang sanggot, kaya mananggiti na sa mo, balyang mabuol kay, kaapo na ko doon. Langgot ako na liog, ang batian ko, bali ko, hindi ko na pagkaon.
Okay. Inyo na iya. So, bali, isang Mabulig. pagkadto mo to, kumusta ang sitwasyon sa babae? May bana na gid man siya ngalayin? Oo, may ara na siya. Okay. Di kumusta ni? Kiti nagkakontakanay sila sang iya nga bata. Oo, sa abroad man ang sa abroad ang nanay. Tapos sa taga-tawag na sila kisa. Pati ang nanay, gitawag sa iya? Oo, kay gatawag. Aha. Friend naman lang Friends na sila. Tapos, ang iya nga anak, ginakilala man siya. Oo, kakadto sa before COVID, though every year mag-December kakadto siya. Ate Mayu, at least nakita yan na, no? Ang iya nga bata. Mm. So, na-acknowledge niya man nga bata niya? Oo. Kaya ginakilala mo siya sa bata niya, nga siya ang tatay? Oo, ginakilala mo siya. I see. That's very good. Di manong pastor, I'm sure nga may ginapang laygay man da sa iya nga bata, di ba? Oo, ato siya sa Manila, maduga schooling siya. Aha. Pero talagsa lang sila gatawagan ay, pero may time git nga daw gatawagan ay git sila. So, kanami gid, no? Kaya at least may father and son relationship sila. May communication sila. Kag ako man sa ila family bala daw wala man sila pangakig sa akon. Aha. Okay man kami sang nanay kag tatay sang ano. Aha. Ting isa mo to ka apo, nakita mo man? Oo, gakadto man siya. Aha. Ang babae to ya sa naka-eskwela man to sa pero kay nagmasakit abi si nanay sa abroad mo. Naguntat naman siya. Gakadto sa balay. Okay. So, kita yaman ni Toto ang bata ya? Oo. Pero si Toto, sabong kamusta? May family na siya ya May ngayon? family na siya nga iya. I see. Sa natabo nga ini sa imo nga bata, Black Widow, paano mo nalang puwasan ini tanan? Doon nating alam ko ganit. Tita Regine nga puwasan ko ni tantanan. Din ka gakwa sang imo nga kusog sa pagpangatubang sinitanan. Nga you said you almost gave up na kag nagasulod na ang mga suicidal instinct sa imo. May amogid na. Halos ka kabala kakaon, halos ka ano, gutom. Pero guys, aga papatayo yan ako sa kitchen kisa. Pangayo ako na kanon nang wala ano da, wala ting iya. Igatag man sila eh. Okay. Kumusta naman ang imong faith sa aton nga Ginoo? Spiritual life mo, kumusta? Ka pangbuyo lang ko pero may nga ano naman eh. Lampuasan gini tanan. So gakapit ka gihapon sa Ginoo. Siya gyapon ang imong ginakadtuan. Okay. Ano na subong ang medication ni Toto? Ano ni Nonoy, nagamay na lang or steady sa gihapon? Medyo nagamay pero 1.5 tabs pa. So sige pag gihapon ang imo nga pagpamakal sa mga bulong. Oo, kung wala libre, subong kami may libre 15 days. Kaya from another hospital kami, naglisensya kami nga dito kami sa Piak mo, kay may ara dito libre. Nag-okay man sila. Okay. So that's good at least, no? May makapiyan-piyan man. Okay, sa ito mga 3,000, 4,000, 6,000 ang bulan. Tiga may gamay daan sweldo ko. Okay. Kaya mo paon. Sa natabo ngayon sa imo bata, what have you realized bilang isa ka nanay? Bali, ano, gid siya, patutukan mo gid bata mo. Pamatyagan mo gid kung may, ano, istoryahon mo gid siya. Kaya bali para, daw hindi kami gid pala istorya, gid nunoy mo. So feeling mo do dira ka man nagkulang? Kulang gid eh. Kay kis may ginambal siya sa akon mo. Hambal niya, ikaw abi, hindi ka strikta. Tanigin matayan mo kumayo. Dugin baso ulit ako. So, naka-express siya sa amo sina nga balatyagon sa imo. Nakahambal gid siya. Siguro taas lang gid ang imo nga pagsalig sa imo nga mga bata. And Oo, why ka salig nagpaabot, no? Nga mahimo nila amo sina at their very tender age. Nga nakapabusong sila sa mga babae. Feeling mo ang ginumpisahan gid sang tanan nga nag-lead sa depression ni Nonoy atong wala niya nabalikan ang babae? Pamatyago gid. I see. Okay. So sa inagyan mo sa imo bata, ano ang ma-share mo sa aton nga matagpalamati nga may kaangay man nga sitwasyon sa imo nga sila man naga-take care man sa miyembro sa ilang nga family nga may amo man sila nga gina-go through. Kay ikaw na agyan mo gid ni tanan. Bali hindi gid pagbuyan ang bata mo, hindi gid mag-give up. Puligan gid nimo hasta gid may
So all throughout? All throughout, yun nga may ara ka pa, pag nawala, buligid. Kay kaluoy gid sila mo kung hindi pagbuligyan. Ikaw man lang nga nanay makaintindi. Hindi na ang iba ng tao, hindi makaintindi. Kag ang nanay lang ang hindi mag-give up sa iya nga bata. No, kaysa gani ang balnya kung hindi ko mag-inom bulong, ginatudlo ko mga ano ko dapat mainom ko gid yung bulong niya tapos palayo ko gid sa mga kontra gid ng mga alcohol balati tapos. Giinom pa siya? Wala naman. I see. Bawal na mga So wala naman siya galakat nga hindi Wala mo na. mabalaan? May gabalik-baligya ganito siya kisa kabalo siya mga kambyo. So taong bahay na lang sa subong. I see. Mayo Mayo na lang na. Gita. Oo, mayo na lang na, no? At least nag-improve man ang iyang situation. But sa gihapon, I'm sure, tutok ikaw sa iya. Kaya ti anytime, kaya takabalo, basi may matrigger naman, di ba? Okay. So, saludo kita, no? Sa imong tanan, ngiging panghimo para sa imong sa imong bata, sa mga pagsakripisyo nga we know, hindi amo nakahapos para nga mabuligan mo gid ang imo nga bata kag isa lang ka iloy makahimo sina nga hindi mag-give up no matter ano ka budlay nagapangita ka pa sang kwarta para ibakal bulong at the same time nagatrabaho ka pa and ikaw pa ang matutok kag magbantay sa imo nga bata. Okay? Madamo gid nga salamat, saludo kita sa imo bilang isa ka iloy nga nagatyaga kag nagaatipan gid sang imong anak. Sang anak, ang may amo sini nga sahi isang ginaagyan as of this time. Madamo gid salamat sa imo Black Widow sa pag-share mo sa imo nga istorya diri sa amon. May ara kaluyag nga tamyawon. Ay, ginatamya ko mga friendship ko, si Ma'am Alma, si Sir Milo, si Sir Yuni, ang sa abroad na si Sir Rayuel, si Chap Aben, kag ang si Maria Fee, kag si Belfred, kag si nang hosta, kag ang iyang bana. Kasi ako nga, ay nabdos, si Di, Arin, sa US lang. Okay. Thank you, Kit. Sige. So maraming salamat. There you go, mga kabombong. Aton nga winner si Black Widow sang Pavia. Magapanumbalik kita sa aton nga pagbalik, mag-announce kita naman sa aton nga bagong nga winner para sa sininga semana. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa KLP, kaoponan niyo si Tita Regine. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga Say thank you sa tanan naton nga mga letter senders and mga manog padalas ang ilang mga istorya diri sa kahapon lamang program. I will be waiting for your stories, especially sa mga friends naton dira sa abroad. Kumusta naman kamo? Abi pagpabatsyag man, share naman sa inyong mga istorya. Paki-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede sa gihapon sulaton kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Salamat man sa tanan naton nga mga letter senders for this week. And now, isa sa inyo ang aton nga mangin winner. Kag ginkuha mo gid ang aton nga interest, we would want to find out ano ang mga nagkalatabo sa mga kasapatan mo. Nga ang nagkalamatay, nga wala na sang ulo, kag wala na sa mga atay, wala na sang dugo. Congratulations sa imo, our winner for this week, Mia Sangbingawan. Sa liwat, ang ating winner, si Mia Sangbingawan. With that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo. Balikay naman kita on Monday. One day off kita, so enjoy your weekend sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Of course, magasunod na ang mga paborito nyo naman ng mga dramas diri sa Bombo Radyo Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Salamat gid. See you on Monday. Good afternoon and God bless.